From the Conference Center in Salt Lake City, Nā roto atu i te puaʻamoeraʻa nō roto mai i Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana maʻa, nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. E te mau taʻata aʻo tei māʻitihia i roto i te mau tiʻa faʻatere rahi. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa, haʻapaʻohia mai te hōʻē pupu hīmene nō te taʻere rau, e mau mero nō te pae ʻApa Toʻerau nō Utah. E faʻaterehia te haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution, ʻua ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te Peretiteni Dallin H. Oaks, tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, i arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, Te mau taeaʻe e te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana maʻa, nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te feiā atoʻa tei tae mai, ʻaore rā tei ʻāmui mai, nā roto i te mau rāveʻa peʻe ʻutari, te ʻāfata teata, te rātio e te natirara. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa, e haʻapaʻohia mai e te hōʻē pupu hīmene nō te taʻere rau, e mau mero nō te pae ʻApa Toʻerau nō Utah. I raro aʻe i te arataʻiraʻa a Alyssa Jenks e Casey Bradbury, e ʻo Linda Margetts e Joseph Peoples i te hāmōnia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa mā te hīmene, Iesu, mato nō te ora. E pūpūhia mai te pure e Elder Moises Villanueva nō te Hitu ʻAhuru. Our loving Heavenly Father. Tō mātou Metua here ra i te ao ra. ʻUa māuruuru roa mātou nō teie taime ʻia ʻāmui i ʻō nei, ʻia faʻaroʻo i te mea tā ʻoe i hinaʻaro, e nō te faʻaroʻo i te perofeta. ʻUa māuruuru mātou nō Ietu Metia, nō tōna tāraʻehara, nō te ʻia nehenehe tā mātou ʻia tātarahapa i tā mātou mau ʻino. ʻA haʻamaitaʻi mai iā mātou i roto i teie nei ʻāmuiraʻa, mā te Vārua Maitaʻi, ʻa tauturu mai iā mātou, ʻia faʻaroʻo mātou, ʻia nehenehe tā mātou ʻia tūtava, ʻia ora i te oraraʻa maitaʻi roa. ʻIa nehenehe tā mātou ʻia ʻite i tō mātou fā i te ʻāmuiraʻa i ʻō nei. Tē pure nei mātou nō te perofeta, tō mātou perofeta Peretiteni Nelson. I te iʻoa o Ietu Metia ra, ʻāmene. President Henry B. Eyring, Second Counselor. E vauvau mai te Peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua, i te hui mana faʻatere rahi, e te mau 70 ārea, e te mau tiʻa faʻatere rahi o te ʻĒtārētia, nō te pātururaʻa. Brothers and sisters, te mau taeaʻe, te mau tuahine, e faʻanahoraʻa nōʻu i te vauvau atu i te mau hui mana faʻatere rahi, te mau 70 ārea, e te mau tiʻa faʻatere rahi o te ʻĒtārētia nō tā ʻoutou pātururaʻa. ʻA faʻaʻite mai i tā ʻoutou pātururaʻa mai tei mātauhia i te vāhi tei reira ʻoutou. Mai te mea tē vai ra te feiā e pātoʻi i te hōʻē o te mau pātururaʻa, tē ani atu nei mātou iā ʻoutou ʻia fārerei i tō ʻoutou peretiteni tītī. Tē anihia nei ē, ʻia pāturu tātou iā Russell Marion Nelson, ʻei perofeta, ʻei hiʻo, ʻei heheu parau, e ʻei peretiteni nō te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Iā Dallin Harris Oaks, ʻei tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. E iā Henry Bennion Eyring, ʻei tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai i te reira. ʻO tē pātoʻi nei, mai te mea tē vai ra, ʻa faʻaʻite mai. Tē anihia nei ʻia pāturu tātou iā Dallin H. Oaks, ʻei peretiteni nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E iā M. Russell Ballard, ʻei peretiteni mono nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Tē pātoʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Tē anihia nei ē, ʻia pāturu tātou i te mau taeaʻe i muri nei, ʻei mero nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. M. Russell Ballard, Jeffrey R. Holland, Dieter F. Uchtdorf, David A. Bednar, Quentin L. Cook, D. Todd Christofferson, Neil L. Andersen, Ronald A. Rasband, Gary E. Stevenson, Dale G. Renlund, Gerrit W. Gong, e iā Ulisses Soares. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Te feiā e pātoʻi nei, ʻa nā reira atoʻa mai. Tē anihia nei ē, ʻia pāturu tātou i nā tauturu i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua, e te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, ʻei perofeta, ʻei hiʻo, e ʻei heheu parau. Te feiā atoʻa e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. ʻO tē pātoʻi nei, mai te mea tē vai ra, ʻia nā reira atoʻa mai. Mai tei faʻaarahia atu nā mua atu, ʻua piʻi mātou iā Alexander Dushku nō te tāvini e 70 hui mana faʻatere rahi. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. E te feiā e pātoʻi nei, ʻa faʻaʻite atoʻa mai. ʻUa māuruuru atoʻa mātou nō nā 70 ārea e piti tei haʻamāuruuruhia, e ʻitehia te iʻoa i niʻa i te tahua natirara a te ʻĒtārētia. Te feiā e hinaʻaro e ʻāmui mai nō te faʻaʻite i te māuruuru rahi i teie nā taeaʻe nō tā rāua tāviniraʻa maitaʻi, ʻa faʻaʻite mai. Tē anihia nei ē ʻia pāturu tātou i te tahi atu mau hui manaʻo faʻatere rahi, mau 70 ārea. ʻOia atoʻa nā 70 ārea ʻāpī e piti tei faʻaarahia atu i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma i niʻa i te tahua natirara a te ʻĒtārētia, e tae noa atu i te mau tiʻa faʻatere rahi mai tei haʻamanahia i teie nei. Te feiā o tē fāriʻi nei ʻa faʻaʻite mai mā te ʻāfaʻi i te rima i niʻa. Tē pātoʻi ra, mai te mea tē vai ra, nā reira atoʻa. Māuruuru te mau taeaʻe e te mau tuahine, nō tō ʻoutou faʻaroʻo tāmau e te mau pure, nā niʻa i te iʻoa o te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia. Thank you, President Eyring. Māuruuru, māuruuru e te Peretiteni Eyring. I teie nei e hīmene mai te pupu hīmene, Ietu tei fānauhia ra. I muri mai i te hīmene, faʻaroʻo mai tātou ia Elder Neil L. Andersen, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia i te taeaʻe Jean E. Newman, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Rahi nō te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. I muri iho, e aʻo mai Elder Joaquin E. Costa nō te 70. Members of the choir, thank you so very much. Mau mero nō te pupu hīmene, māuruuru maitaʻi roa nō teie faʻaʻiteraʻa pāpū nō niʻa i tō tātou Faʻaora. I tōʻu tere i ʻAmerika ʻApatoʻa, ʻua faʻatiʻa mai te taeaʻe Roger Parra nō Venetuera i teie ʻohipa i tupu. I te matahiti 2019, e fifi tei tupu i Venetuera, e ʻua pohe te uira e pae mahana te maoro. E tiʻarepu i te rahi i te hau manaʻo ʻore i te mau ʻāroa, e manaʻo tapeneva tei tupu, e ʻaita i navaʻi i te māʻa. Haʻamata vetahi te tomo i roto i te mau fare toa māʻa nō te ʻeiā i te māʻa. E fare ʻeuraʻa faraoa tāʻu, ʻua taiā atu ra vau i teie ʻohipa. ʻUa faʻaoti mātou te ʻutuāfare e hōroʻa i te māʻa a tā mātou fare ʻeuraʻa faraoa i te taʻata tei hinaʻaro i te tauturu. I te hōʻē ra pō riʻariʻa mau, e ʻārepurepuraʻa i te mau vāhi atoʻa. Tāʻu i peʻapeʻa rahi ʻo te maitaʻi o tōʻu hoa e tā māua tamariʻi. ʻIa ʻāʻahiata, ʻua haere au i tā mātou fare ʻeuraʻa faraoa, vāvāhihia te mau fare toa māʻa atoʻa nā reira e te feiā ʻeiā. ʻUa māere roa vau, e mea maitaʻi noa tā mātou fare ʻeuraʻa faraoa. ʻAita hōʻē ā pēpē. Mā te haʻehaʻa ʻua haʻamāuruuru vau i tōʻu Metua i te ao ra. I te fare ʻua faʻatiʻa atu vau i tōʻu ʻutuāfare nō niʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i te pārururaʻa a te Atua. Māuruuru roa rātou. ʻUa nā ʻō mai tāʻu matahiapo ʻo Rogelio, 12 matahiti, Pāpā, ʻua taʻa iāʻu nō te aha tā tātou fare toa i pāruruhia ai. ʻAufau noa ʻōrua māmā i te tuhaʻa ʻahuru. Parau aʻera te taeaʻe Parra, puta mai nei te mau parau a Marati i tōʻu feruriraʻa, e ʻai atu ai i te ʻamu ra, e ʻeiaha ʻoia e ʻamu i te māʻa o tō ʻoutou fenua. ʻUa tūturi aʻera mātou i raro, e haʻamāuruuru roa aʻera i te Metua i te ao ra, nō teie temeio. Tā tātou mau mea atoʻa, e tātou iho nei, nō ʻō mai ia te Atua. Ei pipi nā te Mesia, ʻua ineine tātou i te hōroʻa nō te feiā ʻati aʻe ia tātou. I te mau mea atoʻa tā te Fatu e hōroʻa mai, ʻua ani mai ʻoia ʻia faʻahoʻi iāna e i tōna pātireia i te fenua nei, i te ʻahururaʻa o tā tātou ʻāpī. ʻUa parau fafau mai ʻoia ē, e haʻavare ʻore tātou i roto i tā tātou tuhaʻa ʻahuru, e ʻiriti ʻoia i te mau haʻamāramarama o te raʻi, ʻa niniʻi atu ai te taoʻa rahi ei maitaʻi nō ʻoutou. ʻUa parau fafau mai ʻoia, e pāruru ʻoia ia tātou i te ʻino. Nō te pāpū o teie nei parau fafau, ʻua parau te Fatu e tāmataraʻa te reira iāʻu. ʻAita atu ai e vāhi i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa e ʻitehia i teie parau. E rave rahi rāveʻa e ʻiriti ai i te māramarama o te raʻi. Tē vai ra i te pae materia, e rave rahi rā i te pae vārua. Tē vai ra e mea iti e te ʻōhie e ʻore e ʻite i te mata. ʻA tiʻaturi i te taime a te Fatu, e tae mai hoʻi te mau haʻamaitaʻiraʻa. E ʻo tō tātou e rātou e tāfifi nei ʻia noaʻa te mau mea tītauhia nō te oraraʻa. Nō hōroʻa noa nei te ʻĒtārētia e 54 mirioni tārā marite nō te tauturu i te mau metua i te mau tamariʻi ʻati aʻe te ao nei. E tā ʻoutou mau ō haʻapaeraʻa māʻa tāʻāvaʻe, tē tauturu nei tō tātou mau ʻepitetoro e rave rahi tauatini i te hepetoma hōʻē, tē hinaʻaro i te māʻa, te ʻahu, e te haʻapūraʻa. Te rāveʻa pāpū e te rāveʻa anaʻe nō te veve o teie nei ao, ʻo te ʻevaneria ia a Iesu Mesia. ʻUa faʻaara te ʻāpōsetolo Paulo ē, e māramarama te pō paʻari o te taʻata i te mau mea o te taʻata, e fifi rā i te māramarama i te mau mea o te Atua. Tē parau nei tō te ao i te tuhaʻa ʻahuru ei ʻohipa moni. Terā rā te pae rahi o te ture moni, e moʻa nō tātou ʻo te faʻaroʻo ia. Te haʻavare ʻore raʻa i roto i tā tātou tuhaʻa ʻahuru, e rāveʻa ia nō te faʻaʻite i tō tātou ineine, ʻia tuʻu nā mua i te Fatu i roto i tō tātou oraraʻa nā niʻa i te mau mea atoʻa, e te mau haʻapeʻapeʻaraʻa o te ao. Tē parau fafau atu nei au ia ʻoutou, ʻa tiʻaturi ʻoutou i te Fatu, e tae mai te mau haʻamaitaʻiraʻa. ʻUa parau Iesu, e hōpoi maori tā Teitara ia Teitara ra, e tā te Atua, hōpoi ia i te Atua ra. ʻUa ani te Faʻaora tiʻa faʻahou i te ʻāti Nephi ʻia pāpaʻi i roto i tā rātou mau pāpā parau, i te mau parau a Marati. I tō tātou nei anotau, ʻua haʻapāpū faʻahou te Fatu i te ture hanahana nō te tuhaʻa ʻahuru. E riro teie ei haʻamataraʻa nō te tuhaʻa ʻahuru a tōʻu mau taʻata. E ʻaufau rātou i te tuhaʻa ʻahuru nō te ʻāpī o tā rātou faufaʻa e noaʻa mai te mau matahiti atoʻa. E riro te reira ei ture tumu nō rātou. Faʻaue pāpū te Fatu nāhea te tuhaʻa ʻahuru e hōroʻahia ai i te nāʻōraʻa, hōpoi mai na ʻoutou i te ʻahuru atoʻa o te mau taoʻa i roto i te fare vairaʻa. Te auraraʻa, e hōpoi te tuhaʻa ʻahuru i tōna pātireia, te ʻĒtārētia a Iesu Mesia. ʻUa faʻaue ʻoia ʻia faʻaʻohipahia te tuhaʻa ʻahuru moʻa, nā roto i te pure e te ʻāpoʻoraʻa nō te peretiteniraʻa mātāmua, te pupu nō te Tino 12, te ʻepitoporaʻa faʻatere rahi, e nā roto i tōʻu iho nei reo ia rātou, tē nā reira mai nei te Fatu. E ʻere te faufaʻa moʻa nā te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia, nā te Fatu rā te reira. ʻUa ʻite mai tāna mau tāvini te huru moʻa o tā rātou tiʻaʻauraʻa. ʻUa faʻatiʻa te Peretiteni Hinckley te ʻohipa i tupu i tōna tamariʻiraʻa. I tōʻu tamariʻiraʻa, ʻua ui au i tōʻu metua tāne nō niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te moni a te ʻĒtārētia. ʻUa faʻahaʻamanaʻo mai ʻoia, tāʻu tuhaʻa o te tītauraʻa ia te Fatu, a te Atua, e ʻaufau i te tuhaʻa ʻahuru, e te mau ō. ʻIa nā reira vau, ʻua nā ʻō te metua, tā ʻoe e hōroʻa, e ʻere faʻahou nā ʻoe, nā te Fatu te reira, iāna tāʻu i haʻamoʻa atu te reira. ʻUa parau faʻahou atu, te mea tā te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia e rave i te reira, e ʻere ia i te ʻohipa nā ʻoe, e Gordon. E tiʻaʻauraʻa tā rātou i mua i te Fatu, e nāna iho e tītau i te reira ia rātou. Tē ʻite nei mātou i te teimaha nō teie tiʻaʻauraʻa i mua i te Fatu. I roto i te mau tuhaʻa ʻahuru e te mau ō tā ʻoutou i haʻamoʻa i te Fatu, i te matahiti i maʻiri, ʻua hau i te 1 miria tārā marite tei faʻaʻohipahia nō te haʻamaitaʻi i te taʻata tē hinaʻaro i te tauturu. I roto i tā tātou hōpoiʻa rahi ʻāfaʻi i te ʻevaneria i faʻahoʻihia mai nā te ao, ʻua hau te 71,000 mitionare, tā tātou e tāvini ra, e 414 mitioni. Maoti tā ʻoutou mau tuhaʻa ʻahuru e te mau ō, ʻua tiʻa i te mau mitionare ʻia tāvini noa atu te vairaʻa o tō rātou ʻutuāfare e te faufaʻa moni. Tē patuhia nei te mau hiero nā te ao nei, ʻaita e ʻitehia aʻenei te nūmera. 177 hiero e tere ra, 59 e patuhia ra, e faʻaʻāpīhia ra, e 79 atu ā e faʻanahohia ra, e tāninoʻahia ra. Maoti tā ʻoutou tuhaʻa ʻahuru, e ʻitehia ai te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero i te mau vāhi tā te Fatu anaʻe i te ātea. ʻUa hau te 30,000 ʻāmuiraʻa. E rave rahi tauatini fare pureraʻa, e te tahi atu mau vāhi patuhia i roto e 195 fenua. Maoti tō ʻoutou haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te tuhaʻa ʻahuru, e haʻamauhia nei te ʻĒtārētia i te mau vāhi ātea. E i rotopū i te feiā moʻa. Tē pāturu nei te ʻĒtārētia e pae faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa teitei. ʻUa hau te 145,000 piahi tē fānaʻo nei. E 110,000 piha séminaire e te institut e haʻapiʻihia ra i te hepetoma tātaʻitahi. E faito rahi o te mau haʻamaitaʻiraʻa, e tē vai atu ra, nō roto mai ia i te feiā ʻāpī e te feiā paʻari, noa atu tā rātou faito moni, e ʻaufau nei i te tuhaʻa ʻahuru tiʻa. ʻAita te mana pae vārua o te ture hanahana nō te tuhaʻa ʻahuru e faitohia nei i niʻa i te tino moni e hōroʻahia. ʻUa faʻauehia hoʻi te taʻata taoʻa rahi te veve e te Fatu, ʻia hōroʻa i te ʻahururaʻa o tā rātou moni ʻāpī. Nō roto te mana i te tuʻuraʻa i tō tātou tiʻaturi i niʻa i te Fatu. Maoti te ʻāpī hau a te Fatu i noaʻa nā roto i tā ʻoutou tuhaʻa ʻahuru rima here, i haʻapaʻarihia ai te haʻaputuraʻa a te ʻĒtārētia, i fānaʻo ai nō te faʻahaere i te ʻohipa a te Fatu i mua roa. ʻUa ʻite te Fatu i te taʻatoʻaraʻa e i tōna tau mau, e ʻite tātou i tāna mau ʻōpuaraʻa moʻa i te tupu mai. E rave rahi rāveʻa e tae mai te mau haʻamaitaʻiraʻa. I te matahiti 1998, ʻua haere vau nā muri ia Elder Henry B. Eyring i te hōʻē vāhi nō Utah tei parauhia Silicon Slope. Mea fānaʻo rātou i te pae nō te rāveʻa ʻāpī, e tau nō te manuiaraʻa rahi. E ʻua faʻaara Elder Eyring te feiā moʻa nō niʻa i te peu faʻaauraʻa i tā rātou faufaʻa i tā vetahi, e te hinaʻaro rahi noa raʻa i te mau mea. Eʻita roa e moʻe iāʻu tāna parau fafau. ʻOia hoʻi, ʻia ʻaufau rātou i te tuhaʻa ʻahuru tiʻa, e iti mai ia tō rātou hiaʻai nō te mau faufaʻa materia. Piti matahiti i muri iho, ʻua paʻaina terā ʻōpūpū nō te rāveʻa ʻāpī, e rave rahi tei ʻere i te ʻohipa, e ʻua fifi te mau taiete i terā tau nō te tāraniraʻa moni. Rātou tei peʻe i te parau aʻo a te Peretiteni Eyring, ʻua haʻamaitaʻihia ïa. Tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi atu ʻohipa i tupu e tūʻati i te parau fafau tāna. Fārerei au ia Charlotte, 12 matahiti, pihaʻi iho ia Carcassonne, i Farāni, i te matahiti 1990. E ʻutuāfare haʻapaʻo maitaʻi ʻo Himley mā, tē ora ra i roto i te hōʻē nohoraʻa iti, e vaʻu tamariʻi. Hōhoʻa nō te Faʻaora e nō te perofeta i niʻa i te papaʻi. I roto i te uiuiraʻa nō tāna haʻamaitaʻiraʻa pātereareha, ʻua ui au ia Charlotte, ʻua ʻaufau ānei ʻoia i te tufaʻa ʻahuru tiʻa? Nā ʻō mai nei ʻoia, ʻē, Peretiteni Andersen, ʻua haʻapiʻi mai tōʻu metua vahine, noaʻa mai te mau haʻamaitaʻiraʻa pae materia e pae vārua, nō te ʻaufauraʻa i tā mātou tufaʻa ʻahuru. ʻUa haʻapiʻi mai tōʻu metua vahine, mai te mea e ʻaufau noa mātou i tā mātou tufaʻa ʻahuru, eʻita mātou e ʻere i te hōʻē mea. E ʻoia mau, e te Peretiteni Andersen, ʻaita mātou e ʻere nei i te hōʻē mea. I te hōroʻaraʻa mai Charlotte, 15 matahiti i teie nei, e ʻua tāʻatihia i te hiero, i te parau faʻatiʻa ʻia parau i tōna ʻāmui, ʻua nā ʻō mai ʻoia, tei roto mau iāʻu terā ʻiteraʻa pāpū nō te tufaʻa ʻahuru, e ʻua pūai roa mai i teie nei. Māuruuru rahi tōʻu nō taua faʻaueraʻa ra. I ora noa na vau i te reira, ʻua tāmau noa vau i te haʻamaitaʻi rahi hia. ʻIa tae i te hōʻē mahana, e hope tō tātou pāʻatoʻa tere i te fenua nei. ʻA 25 matahiti i teie nei, maʻa mahana hou tōʻu metua hoʻovai vahine ʻo Martha Williams i faʻaruʻe mai nō te mārire ʻaitaʻata. ʻUa fāriʻi ʻōna i te hōʻē parau moni i roto i te ʻāfata rata. I reira iho ʻōna i te aniraʻa i tāʻu vahine ia Kathy, ʻia hōroʻa mai tāna puta parau moni nō te ʻaufau i te tufaʻa ʻahuru. Parau atu ra Kathy iāna, vaiiho nāʻu e hāmani i te parau moni. Pāhono mai nei ʻoia, ʻaita e Kathy, nāʻu iho e rave i te reira. Parau marū aʻera ʻoia, hinaʻaro vau ʻia tiʻamā i mua i te Fatu. Hōʻē mea tā Kathy i rave nō tōna metua vahine, ʻoia hoʻi te tororaʻa i tāna vehi rata i tōna ʻepitetopo. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, nō roto mai te vāhi moʻemoʻe o te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, nō te ʻāfaʻi mai i te mau haʻamaitaʻiraʻa faʻahiahia i niʻa i te fenua nei. Mau taʻata tē haʻapōpō ia tātou i te haereraʻa i mua, e tē vai ra ʻaita. ʻUa feruri au i te mau parau a te taʻata manaʻo paʻari ra ia Tamariera, i te faʻaroʻoraʻa ʻoia nō niʻa i te mau temeio a nā ʻāpōsetolo Petero e Ioane. ʻUa Let these men alone. For if this work be of men, it will come to naught. But if it be of God, ye cannot overthrow it, lest ye be found even to fight against God. You and I are part of God's important work upon the earth. It will not come to naught, but will continue to move across the world, preparing the way for the Savior's return. I testify to the words of President Russell M. Nelson. In coming days, we will see the greatest manifestations of the Savior's power. E ʻite tātou i te mau faʻaʻiteraʻa rahi aʻe o te mana e o te Faʻaora ʻaita i tō te ao nei i ʻite ānei. Mai te taime e te taime hoʻi mai ai ʻoia, e hōroʻa mai ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa rave rahi, i te mau taime i niʻa i te feiā haʻapaʻo maitaʻi, ʻo teie nei te ʻiteraʻa. ʻO Iesu Mesia, ʻo Iesu te Mesia, nāna te ʻohipa moʻa, e hoʻi faʻahou mai ʻoia, i te iʻoa o Iesu Mesia rā, ʻāmene. One of the most touching moments in the Book of Mormon. Te hōʻē taime putapū i roto i te Puta a Moromona, ʻo te tere ia o te Faʻaora tiʻa faʻahou i te mau taʻata i te hiero i te fenua nō Puni-tū-Fura. Muri i te mahana haʻapiʻiraʻa, faʻaoraraʻa e paturaʻa i te faʻaroʻo, ʻua huti Iesu i te ʻau maitaʻiraʻa o te mau taʻata i niʻa i te uʻi ʻāpī. Faʻaue ʻoia ʻia hopohia mai i tā rātou mau tamariʻi riʻi. ʻUa pure, e ʻua haʻamaitaʻi ʻoia ia rātou hōʻē i muri i te tahi. Nō te putapū rahi o te ʻohipa i tupu ʻaʻoto o te Faʻaora i rave rahi taime. Muri iho, ʻa paraparau ai ʻoia i te nahoʻa, nā ʻō atu ra Iesu, ʻa hiʻo na i tā ʻoutou mau tamariʻi. E tē hiʻo ra rātou, vetahi aʻera i te raʻi, e ʻite aʻera rātou i te mau mea rahi, te pouraʻa mai te raʻi mai, te tāviniraʻa i tā rātou mau tamariʻi. ʻUa feruri pinepine au i niʻa i te ʻohipa i tupu. E ʻita e ʻore, ʻua haʻaputapū te reira i te taʻata atoʻa. ʻUa ʻite rātou i te Faʻaora, ʻua fāriʻi rātou iāna, ʻua mātau rātou iāna, ʻua haʻapiʻi ʻoia ia rātou, ʻua haʻamaitaʻi ʻoia ia rātou, ʻua here ʻoia ia rātou. E ʻere i te mea māere i muri i te ʻohipa, ʻua paʻari te mau tamariʻi nō te tauturu i te haʻamāuʻaraʻa i te hōʻē tō te hau, te ruperupe, e te here Teretetiano tē vai noa e rave rahi mau uʻi. E ʻere ānei e mea faʻahiahia ʻāhiri e nehenehe tā tātou mau tamariʻi e fāriʻi i te mau ʻiteraʻa mai te huru i niʻa i te Mesia, te hōʻē mea tō rātou iāna ra. Tē ani nei ʻoia ia tātou mai tāna i ani i te mau metua o te Buka a Moromona, ʻia hōpoi mai tā rātou mau tamariʻi iāna ra. E nehenehe tātou e tauturu ia rātou ʻia ʻite i tō rātou Faʻaora, i tō rātou tāraʻehara, mai te mau tamariʻi. E nehenehe tātou e faʻaʻite ia rātou e nāhea ʻia ʻimi i te Faʻaora, te mau pāpaʻiraʻa mau ʻia patu tō rātou niu i niʻa iāna. ʻAita i maoro, ʻua haʻapiʻi mai te hōʻē hoa maitaʻi i te hōʻē mea ʻaita vau i niʻa i te parabole o te taʻata i patu i tōna fare i niʻa i te papa. ʻIa au i te faʻatiʻaraʻa a Ruta, ʻua haʻamau ʻoia i te taʻata paʻari i tōna fare, ʻua haere ʻoia i te hohonuraʻa. E ʻere te ʻohipa iti e te ʻōhie, ʻua tītauhia rā te tautoʻoraʻa. ʻO te patu i tō tātou oraraʻa i niʻa i te papa o tō tātou tāraʻehara ʻo Iesu Mesia, e tiʻa ia tātou ʻia haere hohonu. E ʻiriti ʻē tātou i te mau mea ʻino, ʻaore rā, faufaʻa ʻore i roto i tō tātou oraraʻa. E tāmau tātou i te heru, e tae roa i te taime e ʻite ai tātou. E haʻapiʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi ʻia ruru ia rātou i niʻa i te mau ʻōroʻa, te mau fafauraʻa moʻa. ʻIa tae i te mau vero, e te papa e puʻe, ʻo te pātoʻi i te mau, nō te papa i niʻa iho i te reira i patuhia e rātou. ʻEita te huru pūai e tupu noa mai te rā. ʻEita e hōroʻahia te uʻi nō muri aʻe, te faufaʻa ʻāiʻa pae vārua. E mea tiʻa i te taʻata taʻatoʻa e heru hohonu nō te ʻimi i te papa. Haʻapiʻi mai te haʻapiʻiraʻa mai roto i te puta, ʻāʻamu o te Buka a Moromona. I tō te ariʻi Peniamina hōroʻaraʻa i tāna ʻaoraʻa hopeʻa i te nūnaʻa, haʻaputuputu mai ʻoia ia rātou i tua i te faʻaroʻo iāna. ʻUa faʻaʻite te ariʻi Peniamina i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū pūai nō Iesu Mesia, e ʻua putapū roa te taʻata i tōna ʻiteraʻa pāpū. Te vārua o te faʻatupu i te tauiraʻa i rahi i roto ia mātou, ʻaore roa i roto i tō mātou ʻāʻau. E ʻua ineine mātou nō te rave i te hōʻē fafauraʻa e tō tātou Atua nō te rave i tōna hinaʻaro, te toeʻa o tō tātou puʻe mahana. E manaʻo paha te hōʻē taʻata ē, te mea tamariʻi riʻiriʻi tei faʻafāriu hohonuhia ra, e riro rātou i te faʻafāriu mai i te rave i te mau fafauraʻa. Terā rā, nō te tahi tumu ʻaita i faʻahitihia i roto i te putu ʻite, ʻaita te faʻaauraʻa i ravehia e te mau metua i manuia i niʻa i tō rātou mau tamariʻi. Rave atu mau matahiti i muri mai, e rave rahi te mau uʻi ʻāpī tei ʻore i hāroʻaroʻa i te mau parau a te ariʻi Peniamina. E mau tamariʻi riʻi hoʻi rātou i taua taime ra, paraparau ai ʻoia i tōna mau taʻata. E ʻaita rātou i tiʻaturi i te peu tumu a tō rātou mau metua. ʻAita rātou i tiʻaturi i te parau i parauhia nō niʻa i te tiʻafaʻahouraʻa o te pohe, ʻaita atoʻa te tiʻaturi i te taeraʻa mai o te Mesia. E ʻaita rātou i hinaʻaro ʻia pāpetitohia. ʻAita atoʻa rātou e tomo mai roto i te ʻĒtārētia. E mau taʻata roto i te faʻaroʻo. Auē ïa manaʻo feruri maitaʻihia ē. Noa atu i te ʻāpī, nō te tiʻa mai ʻaita i navaʻi i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia, ʻia riro ei peu tumu nā tā rātou mau metua. E tiʻa ia rātou ʻia faʻatupu i te faʻaroʻo i te Mesia, nō rātou iho. E nūnaʻa fafauhia, nāhea e tiʻa ia tātou ʻia faʻatupu i tō rātou ʻāʻau, i tō tātou mau tamariʻi, i te hinaʻaro ʻia rave, e ʻia haʻapaʻo i te mau fafauraʻa i mua iāna. Nehenehe tātou e haʻamata nā roto i te peʻeraʻa i te hiʻoraʻa o Nephi, tē paraparau nei tātou i te Mesia, tē ʻoaʻoa nei te Mesia, tē fafau nei te Mesia, tē tohu nei te Mesia, tē pāpaʻi nei tātou i te mau tohu, ʻia ʻite tā tātou mau tamariʻi i te tumu i hiʻohia ai e rātou i te mataraʻa o te mau hara. Tītau te mau parau a Nephi i te hōʻē tuatāpaparaʻa tāmau, i te turuʻi ʻore nō te haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi nō niʻa i te Mesia. E nehenehe tātou e haʻapāpū i te ʻita, te reo o te nūnaʻa fafauhia e faʻaroʻohia i roto i te tariʻa o te uʻi ʻāpī e ʻere Iesu te hōʻē veʻa nō te tāpati. E ʻitehia te reo o te nūnaʻa fafauhia i roto i tā tātou iho mau parau faʻaʻite. E ʻitehia te reira i roto i te mau parau a te mau perofeta ora. I reira tā tātou mau tamariʻi e ʻite ai ia Iesu i te mau pāhonoraʻa i tā rātou mau uiraʻa. I reira rātou e haʻapiʻi ai nō niʻa ia rātou iho i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. I reira rātou e ʻite ai te tiʻaturiraʻa. Nā te reira e faʻaineine ia rātou i te hōʻē oraraʻa pūpūhia nō te ʻimi i te parau mau e nō te ora i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa. Mea au roa nāʻu te parau a Russell M. Nelson. I hea tātou e nehenehe ai e faʻaroʻo i te reira? E nehenehe tātou e hiʻo i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. E haʻapiʻi mai ʻoia ia tātou nō niʻa iā Iesu Mesia, e tāna ʻevanelia, tāna tāraʻehara, e te faʻanahoraʻa rahi o te ʻoaʻoa o tō tātou Metua. Mea faufaʻa roa te taumuiraʻa i te pita pae vārua, i teie hoʻi ra tau ʻārepurepu rahi. Mai te peu e poupou tātou i te mau mahana atoʻa i te mau parau a te Mesia, e faʻaʻite mai te mau parau a te Mesia, e pāhono i te mau fifi o tō tātou ora. E aha ia te ʻōroʻa, e faʻaroʻo i te mau parau a te Mesia? E au ra ē, e aha te mea maitaʻi aʻe nō ʻoutou? ʻOia hoʻi, te ʻāmuiraʻa i tō ʻoutou ʻutuāfare nō te faʻaʻite i te mau mea tā te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi ia ʻoutou, i tā ʻoutou tuatāpaparaʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻāpeʻe mai iāna. ʻOia hoʻi, te ʻāmuiraʻa ia ʻoutou i te mau tamariʻi i te mau mahana atoʻa nō te taiʻo i te tahi mau ʻīrava. E nō te pārahi ʻāmuiraʻa. ʻA ʻimi noa e aha te mau mea manuia nō ʻoutou, nō tō ʻoutou ʻutuāfare. E muri iho ʻa tāmata i te rave i te mau mahana atoʻa. ʻA feruri i te mau manaʻo nō roto mai i te raveraʻa, nō te raveraʻa i te Faʻaora. E au ra, e mea iti roa te ʻohipa i oti i te ravehia i te hōʻē noa pō ʻutuāfare. Taiʻoraʻa te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻaore rā te ʻāparuraʻa i te ʻevanelia. Terā rā, mea tautauraʻa e te ʻōhie, ʻo te rave tāmauraʻa i roto i te roaraʻa o te tau, e nehenehe te reira e riro e mea pūai, te hōʻē taime manaʻo-ʻore-hia, e haʻapiʻi, e haʻapaʻari atu i tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻeiaha e faʻaruʻe, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa nō te rave i te hōʻē ʻohipa rahi i te mau taime atoʻa. ʻA rave tāmau noa i tā ʻoutou mau ʻohipa, mau taʻotoraʻa. Te hōʻē o tā tātou mau hopoiʻa moʻa, ʻo te tautururaʻa i tā tātou mau tamariʻi, ʻia ʻite pāpū ʻo Iesu te Mesia, te Tamaiti a te Atua ra. Tō rātou iho Faʻaora e Tāraʻehara, ʻo tē tiʻa nei i te upoʻo o tāna ʻĒtārētia. ʻEita tā tātou e nehenehe e faʻatiʻa i tō tātou reo fafauraʻa ʻia māmū noa, ʻia māmū parau nō niʻa iāna. E manaʻo parau ʻoutou ʻeita e maraʻa ia ʻoutou i roto i te tuhaʻa, ʻeiaha ʻoutou e manaʻo e ʻoutou anaʻe. E hiʻo ra, e faʻatiʻahia te mau ʻāpoʻoraʻa pāroita ʻia faʻatupu i te mau ʻāpoʻoraʻa o te mau ʻorometua haʻapiʻi a te mau metua. I roto i te mau ʻāpoʻoraʻa e nehenehe te mau metua e putuputu nō te haʻapiʻi i roto i te tahi i te tahi. Nō te ʻāparau nāhea rātou e haʻapūai i tō rātou ʻutuāfare. E ʻia haʻapiʻi i te mau parau tumu faufaʻa o te haʻapiʻiraʻa Teretetiano. E tupu teie putuputuraʻa i roto i te piti o te hora o te ʻĒtārētia. E arataʻihia te reira e te hōʻē mero o te pāroita, maʻitihia e te ʻepitetopo, e peʻe o te faʻanahoraʻa, te ʻāpoʻoraʻa, e te mau ʻorometua, i roto i te rāveʻa o te Faʻaora, e rāveʻa tauturu mātāmua. Te mau ʻepitetopo, mai te mea ʻaita tā ʻoutou e pāroita e faʻatupu i te mau ʻāpoʻoraʻa, ʻa ʻohipa i pīhaʻi iho o te peretiteni o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e te ʻāpoʻoraʻa pāroita nō te faʻanaho. Tōʻu mau hoa here i roto i te Mesia, e mea maitaʻi ā ʻoutou i tā ʻoutou e manaʻo ra. ʻA tāmau noa i te rave i te ʻohipa. ʻA mātaʻitaʻi, ʻa faʻaroʻo, e haʻapiʻi mai i tā ʻoutou mau tamariʻi. ʻA haʻapiʻi ʻoutou ia rātou, e ʻite ʻoutou i tō rātou nātura ei mau tamaiti, ei mau tamāhine herehia e te Atua. E moʻehia paha ia rātou e faʻanaho i te hōʻē taipe, e faufaʻa nei rā ia ʻoutou. ʻEita rātou e haʻamoʻehia ia rātou. Taua mau taime ʻa paraparau ai te Vārua Maitaʻi ia rātou, e vai te reira i roto i tō rātou ʻāʻau, i tō rātou feruriraʻa. E te hōʻē mahana, e faʻaʻite tā rātou mau tamariʻi i te ʻiteraʻa pāpū, ʻua ʻite au e parau tiʻa tōʻu mau metua, nō te mea ʻua haʻapiʻi mai rātou iāʻu i te ʻōraʻa a te Fatu, e ʻua haʻamaitaʻihia au i te iʻoa o te Atua ra. E matana tātou i te fāriʻi i te aniraʻa a te Faʻaora, e ʻia hōpoi mai tā tātou mau tamariʻi iāna ra. ʻIa nā reira rātou, e ʻite ia rātou i te reira. E fāriʻi rātou iāna, e ʻite rātou iāna. E haʻapiʻi ʻoia ia rātou, e haʻamaitaʻi ʻoia ia rātou, e auē ia tōna here ia rātou. Nā roto i tōna iʻoa moʻa, ʻo Iesu Mesia. ʻĀmene. Dear brothers and sisters, te mau taeaʻe, te mau tuahine here, teie te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Auē hoʻi te ʻoaʻoa ʻia ʻāmui i ʻō nei ei ʻĒtārētia nāna. Tē māuruuru nei au tō te Peretiteni Russell M. Nelson faʻahaʻamanaʻo pinepineraʻa ia tātou ʻia faʻaʻohipa i te iʻoa tiʻa o te ʻĒtārētia a te Fatu, ʻia haʻamanaʻo tātou nā vai teie ʻĒtārētia e nā vai te haʻapiʻiraʻa tā tātou e peʻe nei. Faʻahiti mai nei Peretiteni Nelson, i te mau mahana i muri nei, e ʻite tātou i te mau faʻaʻiteraʻa rahi aʻe o te mana o te Faʻaora ʻaita ā tō te ao nei i ʻite aʻe nei. E hōroʻa mai ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa e rave rahi, e te mau temeio i niʻa i te feiā haʻapaʻo maitaʻi. Hōʻē o te mau haʻamaitaʻiraʻa o te mau rāveʻa rahi aʻe nōʻu nei, e tāʻu vahine faʻaipoipo, ʻo te fārereiraʻa ïa i te mau feiā moʻa, i reira māua e tāvini ai. Tē faʻaroʻo nei māua i tā rātou mau ʻāʻamu, tā rātou moʻeraʻa, mau peʻapeʻa, e tō rātou mau ʻoaʻoa rā, tē ʻoaʻoa nei ïa tō rātou mau manuiaraʻa. ʻUa ʻite māua e rave rahi haʻamaitaʻiraʻa e te temeio tā te Atua i niniʻi i te feiā tei ʻī i te faʻaroʻo. ʻIte na māua i te faʻaʻiteraʻa o te mana o te Faʻaora i te hōʻē vahine ivi. ʻIte na māua i te reira i roto i te hōʻē vahine ʻāpī i Rāparata, tei tūraʻihia i raro aʻe i te pereʻoʻo, ʻere ai ʻōna tōna ʻāvae, nō te ʻoreraʻa ʻōna e hōroʻa i tāna niuniu. E teie nei, nā tōna metua tāne ʻōtahi e tauturu iāna. ʻIte na māua i te reira i roto i te mau ʻutuāfare tei ʻere i tō rātou fare, e piti aʻe mahana nā mua i te Noera. ʻIte na atoʻa māua i te reira i roto ia rātou tē māuiui na i te faʻataʻaraʻa riʻariʻa, e ia rātou te taʻata hara ʻore nō te hāmani ʻino raʻa. E aha te mea hōroʻa nei ia rātou i te pūai, ʻia haere nā roto i teie mau mea paʻari? E aha terā tuʻuraʻa hau atu? ʻUa ʻitehia mai iāʻu te tumu o teie pūai, ʻo te faʻaroʻo ïa ia Iesu Mesia, ʻa ʻimi ai rātou, tātou ʻia haere mai iāna ra. ʻUa haʻapiʻi mai te perofeta Iakoba, e tae mai ʻoia i te ao nei, ʻia ora te taʻata atoʻa iāna, e haʻapaʻo rātou i tōna ra reo, inaha hoʻi ʻua faʻaʻoromaʻi ʻoia i te māuiui o te taʻata atoʻa, ʻoia ïa te māuiui o te mau taʻata atoʻa, mau tāne, vahine, tamariʻi atoʻa hoʻi e te fētiʻi o Atamu. I te tahi taime, e manaʻohia ʻaita roa te Faʻaora Iesu Mesia e faʻaʻite iāna. E nehenehe tātou e manaʻo ē, te haereraʻa mai ia Iesu Mesia, tītauhia te pūai taʻa ʻē. Terā rā, te mea tāʻu i ʻapo mai nō teie mau taʻata, ʻo tō rātou ïa faʻaroʻo ia Iesu Mesia, nō te hōroʻa mai nei ia mātou i te pūai. Tē hinaʻaro nei au ʻia tātaʻi tōʻu oraraʻa nā mua aʻe paʻi ia Iesu. Te parau mau, e haere ʻo tātou ia Iesu ra nō te tātaʻi i tō tātou oraraʻa. ʻAita tātou e haere nei ia Iesu nō te mea e faito maitaʻi tō tātou. ʻEiaha ïa tā tātou e tiʻa ʻia rave nō te faʻaʻohipa i te faʻaroʻo. I te poʻipoʻi ʻia ara vau, ʻite vau e hiʻo tāʻu niuniu paraparau, e pure au. Noa atu e pure ʻōhie, e ʻia oti, e taiʻo vau i te tahi ʻīrava, e tauturu mai te reira iāʻu i te hepetoma tāʻatoʻa, i roto i tāʻu mau fafauraʻa. ʻIa haʻamata vau i tāʻu nei mahana mā te pure, hōʻē pure, hōʻē ʻīrava, e tiʻa iāʻu ʻia haʻamanaʻo ā iāna. E nehenehe vau e haʻamanaʻo iāna i te taime e paraparau ai au i tāʻu vahine, tamariʻi, e i mua i te mau fifi e te peʻapeʻa. E tāmata ai au ʻia hiʻo i te reira mai tā Iesu e hiʻo atu. ʻIa haʻamanaʻo ā ïa vau iāna. E fāriʻi au i te pūai, ʻia haʻapaʻo au i te fafauraʻa. Tauturu te reira iāʻu ʻia faʻaitoito e tae noa atu i te hopeʻa. I terā mau mahana, ʻaita vau e haʻamanaʻo iāna, noa atu, i reira noa hoʻi ʻōna, e tē parau nei ʻōna iāʻu ē, ʻaita e peʻapeʻa, tāmata faʻahou ē ananahi. Noa atu i tō ʻoutou maitaʻi ʻore, e te haʻamanaʻo iāna, e hiʻo noa mai tō tātou Metua i te ao ra ia tātou. Hōʻē o te mau hape tā tātou e rave noa nei, ʻo te manaʻoraʻa ʻia haʻapaʻo i te mau fafauraʻa, ʻaore rā te mau parau tapu e te Atua, ʻo te tahi ïa ʻaitauiraʻa i roto ia tātou e ʻōna. E ʻaufau vau i tāʻu tuhaʻa ʻahuru, e ʻaita vau e ʻere tāʻu ʻohipa, e tātaʻo tōʻu fare paʻapaʻa. Mai te mea ʻaita vau e, ʻaita te mau ʻohipa e tere maitaʻi, e tiʻaoro tātou i te Atua. ʻAita paʻi vau e ʻite nei i tōʻu pohe. ʻAita tā tātou mau fafauraʻa i te ʻaitauinoaraʻa. ʻIa haʻamanaʻo ia Iesu Mesia i te mau taime atoʻa e mea mana mau, e hōroʻa mai te reira iāʻu te tahi pūai hau atu, ʻia haʻapaʻo noa i tāna mau faʻaueraʻa. E maitaʻi au i te taʻata, e ʻataʻata au ʻaita e tumu, e riro te taʻata faʻatupu i te hau, nō te ʻape i te peʻapeʻa, nō te vaiiho i te Atua, ʻia upoʻotiʻa i tōʻu nei oraraʻa. I roto i tō tātou māuiui, ʻaore rā te māuiui o vetahi ʻē tā tātou i here, e te nehenehe e amo, e haʻamanaʻo ia Ietu Metia, e te haereraʻa iāna, e māmāhia te tuto, marūhia te ʻāʻau e te māuiui. ʻO teie te mana e roaʻa ai i te hōʻē metua tāne i niʻa aʻe i te pūai taʻata nō te turu i tāna tamahine i roto i te māuiui pae tino e pae manava i te ʻereraʻa i te hōʻē ʻāvae. I tō Elder Soares haereraʻa i te fenua Rāparata, i te ʻāvaʻe tiunu maʻiri, ʻua ani ʻoia i teie tamahine nō teie ʻati. ʻUa pāhono mai ʻoia i te faʻaroʻo. ʻUa tupu mai te ʻārupurupū, te maramara, te riri. Hōʻē ʻohipa tei tauturu iāʻu, ʻeiaha e parau ē nō te aha. Maori rā. ʻAita vau e faʻaātea iāʻu iāna. ʻAreʻa rā e mau noa vau i pīhaʻi iho iāna. ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Nelson, te taoʻa here nō te faʻaturaraʻa i te mau fafauraʻa a te Atua ʻo te mana ia o te raʻi. Nō reira, e fāriʻi te mau tīaʻi fafauraʻa i te hōʻē huru faʻafaʻaearaʻa taʻa ʻē, ʻo teie te huru hau o te faʻafaʻaearaʻa tāʻu i mata ana, i te mata roa, i te vahine ʻivi ra. Tē faʻaʻite nei te faufaʻa ʻāpī i te taime o Ietu e tāna pipi i niʻa iho i te pahī. ʻUa tupu mai ra te hōʻē mataʻi rahi, tē fati mai ra te ʻare i niʻa i te pahī, tē taʻoto ra ʻoia i niʻa i te turuʻa. ʻUa faʻaara rātou iāna, e ʻorometua, ʻaita ʻoe e haʻapaʻo mai i tō mātou nei pohe. ʻUa tiʻa aʻera i niʻa, ʻua ʻavau atura i te mataʻi, e ʻua nā ʻō atura i te ʻare ʻa faʻaea mania. ʻUa parau ʻoia ia rātou, nō te aha, ʻaita tō ʻoutou e faʻaroʻo? I manaʻonaʻo noa na vau i teie ʻāʻamu. Tītau nei te Fatu i te faʻaʻohipa i tō rātou faʻaroʻo nō te tāmarū i te vero. E manaʻo hau te faʻaroʻo ia Ietu Metia. ʻO te huru faʻaroʻo teie tā māua i ʻite fārerei ra mātou i te mau ʻutuāfare i te auahi i Tireni. ʻUa nīnā-roa-hia tō rātou mau fare, ʻua ʻere rātou i tā rātou faufaʻa. Noa atu tē haere ra māua i te vāhi e vai ra tō rātou fare, e tē faʻatiʻa noa ra rātou i tō rātou ʻati. ʻUa manaʻo māua i te vāhi moʻa māua. ʻUa parau te tuahine i tāʻu nei vahine, i tōʻu hiʻoraʻa i te mau fare faʻaʻati i tō mātou, e paʻapaʻa atoʻa tō mātou, e ʻere mātou i tā mātou faufaʻa. Noa atu tē tapineva, ʻua fāriʻi au i te hau, eʻita e nehenehe e faʻataʻa atu. Noa atu te reira, ʻua pāpū iāʻu e maitaʻi mātou. Nā te tiʻaturiraʻa i te Atua e te haʻapaʻoraʻa tā tātou mau fafauraʻa e ʻōna, e hōpoi mai ʻoia i te mana i niʻa i tō tātou paruparu, e te tāmarū i tō tātou peʻapeʻa. Tē māuruuru nei au i tā māua vahine, ʻo tāʻu vahine e ʻo vau iho nei i te fārereiraʻa te mau mero hope roa i te maitaʻi, nō tō rātou hiʻoraʻa o te faʻaroʻo, te pūai, te faʻaitoito-noa-raʻa. Nā te reira e haʻapāpū iāʻu, ʻaita te reira mau mea e piahia, ʻaore rā e tuihia e te roʻo, nō te mau hōhoʻa pata o te mau roimata tahe, e te mau pure i muri iho i te hōʻē ʻereraʻa, e nō te mau piaraʻa parau tei faʻaʻite-ʻore-hia i te riʻariʻa, te ʻoto, te māuiui, te riro mai ei mea māmā ʻia amo. Auē hoʻi te faʻaroʻo, auē hoʻi te faʻaroʻo ia Ietu. ʻUa haʻapūai teie mau taʻata iāʻu e tōʻu nei faʻaroʻo, māuruuru. ʻUa ʻite au ʻo teie te ʻĒtārētia a Ietu Metia, ʻia haere tātou iāna ra i te mau mahana atoʻa, i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. When directed to do so, ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene nō te hīmene, ʻO te Fatu ra tōʻu māramarama. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Gary E. Stevenson, nō te pupu nō te 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia e Elder Yoon Hwan Choi, e Elder Alan T. Phillips nō te Hitu ʻAhuru. This is the Saturday Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana māʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. Recently, the eyes of the ʻAita e maoro aʻe nei, i niʻa i te mata o te ao tūʻaro, te ʻāʻau nō te ao nei, te vahine nō te matahiti 1000 faʻaterehia i ʻAutararia. ʻUa faʻaʻite te mau māʻona nō te ao nei, nō te mau pupu e 200 nō te mau fenua atoʻa i tō rātou itoito, tō rātou ʻāʻau tae, tō rātou tāreni, e tō rātou huru māʻona. ʻA tataʻu ai rātou nō te fāito teitei roa o te ao nei, nō te tuʻepōpō. ʻUa faʻahiahia tātou i te feiā haʻuti nō te mau tūʻaro e rave rahi e te tahi atu mau haʻuti e fāriʻi i te fāito teitei. Tē parau nei tātou nō tō rātou mau tāreni, ʻaore rā te mau hōroʻa tei hōroʻahia mai e te Atua, tei roto i te reira te ʻaravihi, te ʻori, e te tahi atu ā. ʻUa faʻaʻite te mau taʻata tātaʻitahi i te mau hōroʻa tei hōroʻahia mai e te Atua, tei haʻamaitaʻihia e tei faʻanehenehehia nā roto i te hōʻē oraraʻa itoito. Nā te Atua e hōroʻa, te Atua e faʻatupu mai i te taʻata ʻaravihi. ʻIa au i te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia, tē hōroʻa nei te Atua i tāna mau tamariʻi i te mau rāveʻa hōroʻa pae vārua, ʻo tē faʻariro ia rātou ei mau taʻata ʻaravihi. E fāriʻi te mau mero haʻapaʻo o te ʻĒtārētia i te mau hōroʻa o te Vārua, ʻoia hoʻi te hōroʻa nō te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia ʻei Faʻaora nō tātou, te hōroʻa nō te Vārua Maitaʻi, te hōroʻa nō te faʻaroʻo nō te faʻaora, e nō te faʻaorahia, te hōroʻa nō te ʻiteraʻa, te hōroʻa nō te fāriʻi i te mau hōroʻa nō te ʻiteraʻa, te hōroʻa. Tē ani mai nei te Fatu ia tātou ʻia ʻimi pāpū i te mau hōroʻa maitaʻi aʻe, e tae noa atu i te mau hōroʻa pae vārua. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa i tā tātou faʻaauraʻa i niʻa i te feiā ʻaravihi, e mea faufaʻa ʻia haʻamanaʻo ē, ʻeita hōʻē noa hōroʻa e faʻatupu i te hōʻē taʻata ʻaravihi. I reira te mau taʻata e haʻamaitaʻi ai, e faʻanehenehe ai i tā rātou ʻohipa, e tae atu i te hōʻē faito teitei o tō rātou ʻaravihi. ʻOia atoʻa te mau taoʻa hōroʻa e fāriʻihia, e tātarahia pinepine i te mau parau i ʻitehia i roto, tei tauhia ʻia tāmau mau. ʻUa hiʻopoʻa atoʻa vau i te hōʻē tereraʻa haʻapiʻi nō niʻa i te mau hōroʻa pae vārua. Te faʻaʻohiparaʻa i te mau hōroʻa pae vārua, e tītau te reira i te faʻaʻetaʻetaraʻa tino pae vārua. Te fāriʻiraʻa i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, e tītau te reira i te ʻohipa pae vārua. Taua ʻohipa ʻo te pure tuʻutuʻu ʻore ïa, e te tuatāpaparaʻa tāmau i te pāpaʻiraʻa moʻa. Nā reira atoʻa te haʻapaʻoraʻa i tā tātou mau fafauraʻa. ʻOia atoʻa te raveraʻa i te ʻōroʻa moʻa mā te tiʻamā i te mau hepetoma atoʻa. E tei roto i te reira te mau momoho a te Vārua Maitaʻi. E ʻere te faʻaʻite mai hoʻi tātou e aha te ʻohipa e rave. ʻIa faʻaroʻo anaʻe tātou, e rave anaʻe i te au, i te mau momoho pae vārua, e faʻarahi te Vārua Maitaʻi i tō tātou mau ʻaravihi, e tō tātou mau maitaʻi, i tō tātou mau ʻaravihi. E tauturu te mau hōroʻa faufaʻa pae vārua ia tātou i roto i te mau huru tuhaʻa atoʻa o tō tātou oraraʻa. Te auhoaraʻa tāmau o te Vārua Maitaʻi ʻo te hōʻē ïa o te mau hōroʻa pae vārua rahi aʻe e tiʻa i te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei. E aha te faufaʻa o teie hōroʻa? ʻUa pāhono pāpū te Peretiteni Russell M. Nelson i te uiraʻa, i te nāʻōraʻa ē, i te mau mahana i muri nei, eʻita tātou e ora mai te pae vārua mai te peu ʻaita te mana arataʻi, e te faʻatere, e te tāmahanahana a te Vārua Maitaʻi. Nāhea ʻia ani, e ʻite i te mau momoho atoʻa? I te roaraʻa o tāʻu tāviniraʻa. Nō te taʻata iho, te mau momoho a te Vārua, e tae mai te reira nā roto i te mau huru taʻa ʻē. Terā rā, tē fānaʻo nei tātou i te fāriʻiraʻa i te mau parau a te mau perofeta i te tahito ra e i te anotau, ʻia hōroʻa mai ia tātou i te mau faʻataʻaraʻa faufaʻa rahi. Tē hinaʻaro nei au e hōroʻa atu ia ʻoutou e maha tumu parau, e nehenehe e tauturu ia ʻoutou i niʻa i te mau momoho a te Vārua. Te mātāmua ʻoia hoʻi, ʻia tiʻa i te mau vāhi moʻa. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua haere au i te ʻōpani i te Tōtiō nō Tōkiō. Te pāhonoraʻa i te mau tītauraʻa manihini tei faʻataehia, ʻua hau roa ïa i te manaʻohia. E roa rahi hānere taʻata tei tae mai i taua mau mātaʻitaʻiraʻa o te hiero. ʻUa putapū roa te mau manihini i te nehenehe o te hiero, terā iho ā rā te mau hōhoʻa nō niʻa i te peu tumu tāpō nei. Hau atu ā i te putapū, maori rā, te huru faʻatura, e te auraro o te mau manihini i te taime ʻa faʻataʻahia ai te mau ʻōroʻa tupuna i roto i te mau piha e ravehia te reira. Te mea rā tei tāmahana rahi roa ia mātou, ʻo te hanahana ïa o te Vārua. ʻUa nanaʻohia, i roto i te feruriraʻa te hōʻē o te reira huru taime i te hōʻē tiʻa rahi nō te faʻatere hau. I muri i te hōʻē taime feruri hōhonuraʻa i roto i te piha tietiera mā te horuhoru, e te putaputa hōhonu, ʻua muhumuhu mai ra i piha iho iāʻu tōʻu tariʻa. Te mataʻi atoʻa tāʻu e huti nei i roto i te piha e mea taʻa ʻē atoʻa. ʻUa ʻite aʻera vau ē, tē tāmata ra ʻoia i te faʻataʻa mai i te vairaʻa o te Vārua Moʻa, ʻo tē pārahi iho ā i roto i te mau vāhi moʻa. Mai te mea e hinaʻaro ʻoutou i ʻite i te Vārua, ʻa tiʻa i roto i te hōʻē vāhi e nehenehe te Vārua e pārahi mai mā te ʻōhie. ʻUa riro tō tātou mau hiero e tō tātou mau fare ei mau vāhi moʻa i haʻamoʻahia. I roto i reira, e mea ʻōhie aʻe nō tātou ʻia tītau manihini e ʻite i te Vārua. Te tahi atu mau vāhi moʻa, ʻo te mau fare pureraʻa ïa, te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻevaneria, e te mau vāhi ʻāʻamu nō te ʻĒtārētia, e te mau pū nō te mau rātere. ʻA tiʻa i te mau vāhi moʻa. Te piti, ʻa tiʻa i piha iho i te mau taʻata moʻa. E faʻataʻa vau i te piti o te tumu parau, nā roto i te tahi haʻamanaʻoraʻa. ʻEita roa e moʻehia iāʻu i te haereraʻa vau i te hōʻē pureraʻa faʻatupuhia i roto i te hōʻē tahua tūʻaro tuʻi roa. I te rahiraʻa o te taime, ʻī te tahua i te taʻata, e ʻī te tahua i te taʻata, te tūtūauraʻa nō tā rātou mau pupu, e te taime nō te faʻaʻino atoʻa i te mau pupu taʻa ʻē. ʻEā rā, i terā pō, e mea taʻa ʻē roa te huru tupuraʻa. ʻUa ʻī roa te tahua i te feiā ʻāpī rave rahi tauatini, tei haʻaputuputu mai nō te faʻahanahana e nō te haʻamanaʻo i te oraraʻa o te perofeta Iosepha Semita. Nā tō rātou huru faʻatura e te hau, te māuruuru e te vārua mure ʻore, e faʻaʻite i te vairaʻa o te Vārua Maitaʻi. Te ʻohipa te reira o te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi. Mā te haʻapāpū i te mau ʻiteraʻa pāpū i hōroʻahia e Iosepha Semita e te faʻahoʻi faʻahouraʻa mai. ʻEita e nehenehe e tāpeʻa i te Vārua ʻia ʻāmui mai i roto i te hōʻē haʻaputuputuraʻa o te mau taʻata moʻa. Mai te mea e hinaʻaro ʻoutou i ʻite i te Vārua, ʻa tiʻa i pihaʻi iho i te mau taʻata i reira e nehenehe ai te Vārua e parahi mai mā te ʻōhie. Teie tā te Fatu i parau: I te vāhi e ʻāmui ai e toʻopiti e toʻotoru mā tōʻu nei iʻoa, tei rotopū atoʻa ai vau ia rātou i reira. Nō te feiā ʻāpī, e feruri i tā ʻoutou mau putuputuraʻa o te feiā moʻa. Te mau pupu autahuʻaraʻa, te mau piha haʻapiʻiraʻa nō te pūai o te feiā ʻāpī, e te haʻapiʻiraʻa ʻevanelia. Tae roa atu i te mau pupu hīmene pāroita. ʻA māʻiti i vai pihaʻi iho i te taʻata e ʻa haere i te mau vāhi e ʻitehia ai te parau tiʻa. ʻA ʻimi i tō ʻoutou pūai, ʻa ʻimi i te mau hoa maitaʻi, ʻia riro ʻoutou ei mau hoa maitaʻi, pāturu e te tahi i te tahi. ʻA tiʻa i pihaʻi iho i te mau taʻata moʻa. Te toru, ʻa faʻaʻite pāpū. Faʻaʻite pāpū i te mau parau moʻa, mā te pinepine. I te mau taime atoʻa e faʻaʻite te faʻaʻoʻo i tōna reo, ʻia faʻaʻite pāpū anaʻe tātou nā roto i tō tātou reo. Tē haʻamanaʻo nei au i te hōʻē mahana i tōʻu tereraʻa nā niʻa i te hōʻē taxi 45 miniti te maoro i New York. I muri aʻe i tōʻu paraparau maitaʻiraʻa i te taʻata faʻahoro i niʻa i te ʻevanelia e tae roa atu i te tauraʻa manureva, ʻua ʻaufau au iāna, e ʻua faʻaineine au nō te haere i rāpae. Haʻamanaʻo aʻera vau ē, ʻaita vau i hōroʻa i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō niʻa i te mea tāʻu i faʻaʻite. Mā te faʻafaʻaʻiri, ʻua faʻaʻite atu vau i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū ʻōhie e te poto, mā te ani i te Vārua, mā te roimata i roto i tō māua mata. ʻIa ʻimi anaʻe ʻoutou i te mau rāveʻa nō te faʻaʻite i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū vetahi ʻē, e faʻatupu ʻoutou i te mau taime i reira ʻoutou iho e ʻite ai i te Vārua. Te parau tumu hopeʻa o te faʻaroʻo maitaʻiraʻa ïa i te Vārua Moʻa. E nehenehe ʻoia e riro ei hoa tāmau nō tātou, terā rā, e paraparau ʻoia mā te reo haʻihaʻi e te marū. ʻUa ʻitehia i te perofeta Eriaha te reo o te Fatu, ʻaita tō roto maitaʻi i te maitaʻi, te ʻāueue fenua i te mataʻi, te ʻāueueraʻa fenua, ʻaore rā te auahi, terā rā, e reo iti haʻihaʻi, e ʻere ïa i te reo mā te pātiri, inaha rā, e reo haʻihaʻi e te marū roa, mai te mea ra ē, ʻo te hōʻē parau iti haʻihaʻi nei. ʻUa parau te Peretiteni Packer, eʻita te Vārua e huti i tō tātou ara maitaʻiraʻa nā roto i te tuaʻoraʻa, ʻaore rā, te ueueraʻa mā tātou mā te rima pūai, e muhumuhu noa mai ʻoia, e mirimiri marū noa mai ʻoia, mai te mea ē, tē peʻapeʻa ra tātou, eʻita roa tātou e ʻite iāna. ʻUa hiʻopoʻa vau i te tahi taime, e mea haʻihaʻi mau tōna reo, ʻaore rā tōʻu peʻapeʻa nā te tahi taʻata here. E rave rahi taime, ʻua tae mai te muhumuhu a te Vārua Maitaʻi iāʻu ra nā roto mai i tāʻu vahine ʻo Leza. E nehenehe te mau metua ʻaore rā te feiā faʻatere parau-tiʻa e fāriʻi i te arataʻiraʻa faʻauruhia nōʻu. E nehenehe te māniania, te tuatuaraʻa, e te mārōraʻa, ʻA ʻimi i te hōʻē vāhi hau, hōʻē vāhi moʻa, i reira e tiʻa ai ʻoutou ʻia fāriʻi i te arataʻiraʻa a te Vārua. ʻA feruri noa ai ʻoutou i te mau parau tumu nō te tītau manihini e nō te ʻite i te Vārua, ʻa feruri i te mau parau faʻaara i muri nei. ʻA haʻapāpū i tō ʻoutou mau manaʻo pae vārua. E hiʻoraʻa, e anaʻe te mau manaʻo o te Vārua i niʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta. ʻA haʻapāpū ē te mau manaʻo atoʻa tā ʻoutou e fāriʻi ra, e tūʻati i niʻa i tō ʻoutou ʻohipa. ʻUa piʻihia ʻoutou nā te hōʻē tiʻa faʻatere. Eʻita te mau mea pae vārua e tiʻa ʻia faʻahepohia. E nehenehe ʻoutou e faʻatupu i te hōʻē peu, e i te hōʻē vāhi o te tītau manihini i te Vārua, e nehenehe ʻoutou e faʻaineine ia ʻoutou. ʻA faʻaʻoromaʻi, e ʻa tiʻaturi ē, e fāriʻi ʻoutou i te mea tā ʻoutou e hinaʻaro i te taime tiʻa. Faʻaʻohipa i tā ʻoutou iho haʻavāraʻa maitaʻi. I te tahi taime e hinaʻaro tātou ʻia arataʻihia tātou nā te Vārua i roto i te mau mea atoʻa. Terā rā, e hinaʻaro pinepine te Fatu ʻia faʻaʻohipa tātou i te māramarama tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, e ʻia haʻa tātou mā te tūʻati i tō tātou hāroʻaroʻaraʻa maitaʻi aʻe. Te hinaʻaro ʻia arataʻihia e te Fatu, ʻua riro ïa ei hōʻē pūai, e tiʻa rā ʻia ʻāpitihia atu e te ʻiteraʻa pāpū ē, e vaiiho tō tātou Metua i te ao ra e rave rahi mau faʻaotiraʻa nō tō tātou iho mau māʻitiraʻa. Te feiā tāmata nei e faʻaʻite i tā rātou mau faʻaotiraʻa atoʻa i te Fatu, e ʻo tē tāparu nei nō te heheuraʻa i roto i te mau māʻitiraʻa, eʻita e maoro. E tiʻa ia tātou ʻia tuatāpapa i te mau mea i roto i tō tātou feruriraʻa. I muri iho, e tiʻa ia tātou ʻia pure nō te fāriʻi i te arataʻiraʻa e rave i te reira. Ei ʻōpaniraʻa, e tiʻa i te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei, ʻia riro ei feiā ʻaravihi e te haʻapaʻo i te mau fafauraʻa. Noa atu rā, tei tātou tātaʻitahi te ʻimiraʻa ʻia faʻaʻohipa i tō tātou mau hōroʻa pae vārua, e i muri iho, ʻia ani manihini, e ʻia haʻapiʻi nāhea ʻia ʻite i te mau muhumuhu o te Vārua. E maha mau parau tumu auraʻa tauturu ia tātou i roto i te tautoʻoraʻa pae vārua. ʻA tahi, tiʻa i te mau vāhi moʻa, ʻa piti, ʻa tiʻa i pihaʻi iho i te mau taʻata moʻa. Tō ʻoutou ʻaravihi ʻia ani manihini e ʻia ʻite i te mau muhumuhu a te Vārua, e tupu ïa i te rahi, i te taʻahiraʻa hōʻē. Te faʻaroʻo. E ʻohipa tupu marū noa i te rahi o te tītau i te tautoʻoraʻa itoito e te faʻaʻoromaʻi. E hoʻi mai na tātou i te haʻamataraʻa, ʻa haʻamanaʻo ai e feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei, ʻua fāriʻi ʻoutou i te mau ō. ʻA feruri na i te hōhoʻa mātarohia o te tāpati haʻapaeraʻa māʻa, te faʻatahi. Hōʻē tamariʻi naʻinaʻi, tē tiʻa ra i niʻa i te hōʻē parahiraʻa naʻinaʻi, eʻita e ʻitehia atu i niʻa i te terōno. ʻUa tiʻa tōna metua tāne i pihaʻi iho iāna, mā te faʻaitoito iāna, e tautururaʻa iāna, e muhumuhuraʻa i roto i tōna tariʻa, ʻa parau ai ʻoia ē, e tamariʻi au nā te Atua. Te ʻiteraʻa pāpū i muri iho, nō te hōʻē feiā ʻāpī tei haʻamata nā roto i te hōʻē parau hoʻata, ʻahani paʻi e nehenehe te tahi taʻata e muhumuhu atoʻa mai i tōʻu tariʻa. I muri iho, mai te hōʻē ʻanapau ra, ʻua fāriʻi ʻoia i te hōʻē faʻaururaʻa, e ʻua faʻaʻite pāpū aʻera ē, tē vai ra te tahi taʻata e muhumuhu mai ra i roto i tōʻu tariʻa, te Vārua Maitaʻi. Tē ʻōpani nei au nā roto i te hōʻē aniraʻa manihini. E rave rahi ʻoutou e haʻamata nei i tō ʻoutou mahana i roto i te tiʻaraʻa i mua i te hōʻē hiʻo, ananahi i te hepetoma. I te mau taime atoʻa, ʻa faʻaea mā taime i te ʻa hiʻo ai ʻoutou, ʻoutou iho i roto i te hiʻo. ʻA feruri, mai te mea e hinaʻaro ʻoutou, ʻua ao, ʻa hiʻo nei iāʻu. E mea faʻahiahia vau, e tamariʻi au nā te Atua, ʻua ʻite ʻoia iāʻu, ʻua here ʻoia iāʻu. ʻUa fāriʻi au i te mau ō. ʻUa fāriʻi au i te Vārua Maitaʻi ei hoa tāmau nōʻu. Ia ʻoutou na e feiā moʻa i te mahana hopeʻa nei, tē hōroʻa atu nei au, tuʻu atu nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū, nō te Atua te Metua, nō Ietu Metia, e nō te Vārua Maitaʻi, ʻo te Metua, ʻo tē faʻaʻite pāpū nei nō niʻa ia rāua. I te iʻoa o Ietu Metia, ʻāmene. Do you want to be happy? Hinaʻaro ānei ʻoutou i ʻoaʻoa? E aha te mea i ʻore ai ʻoutou i ʻoaʻoa? ʻUa parau Peretiteni Nelson, mai te mea e hinaʻaro ʻoutou i te māuiui, ʻa ʻōfati i te ture, ʻeiaha roa atu i tātarahapa. ʻIa hinaʻaro anaʻe ʻoutou i te ʻoaʻoa, ʻa faʻaea noa i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. E ʻere ānei i te mea ʻōhie ʻia ʻoaʻoa? ʻA rave i te mau fafauraʻa e haʻapaʻo i te reira i roto i tō ʻoutou oraraʻa. E hiʻo ʻāmui tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa tei tauturu ia tātou ʻia faʻaea i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa e ʻia ʻoaʻoa tātou. ʻA tahi, e aha te ʻēʻa nō te fafauraʻa? E au i te parau a Elder Renlund, terā parau ʻēʻa nō te fafauraʻa e pāpā parau, ʻia haere mai te Mesia ra e ʻia tūʻati tātou iāna. Nā roto i te tāʻamuraʻa nō te fafauraʻa, ʻua matara ïa nō tātou te ʻēʻa nō tōna mana mure ʻore. E haʻamata terā ʻēʻa mā te faʻaroʻo ia Ietu Mesia, e te tātarahapa, ʻāfaʻihia mai i te bāpetizoraʻa, e te fāriʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi. E faʻaʻāpī tātou i te fafauraʻa i te mau tāpati atoʻa i te taime ʻa rave ai tātou i te ʻōroʻa. ʻŌmuahia i te fafauraʻa nō te bāpetizoraʻa, e rave tātou i te mau fafauraʻa i roaʻa i tō tātou oraraʻa. ʻUa parau faʻahou ʻo Elder Renlund, e arataʻi te ʻēʻa nō te fafauraʻa i te mau ʻōroʻa o te hiero. Te ʻōroʻa hiero, e hōroʻa ïa nā te Atua. Nō te mau fafauraʻa moʻa, e faʻatūʻati hope atu ai ïa tātou iāna ra. Piti, tei niʻa ānei ʻoutou i te ʻēʻa nō te fafauraʻa? I te tahi mau taime, ʻia rave anaʻe tātou i te mau fafauraʻa, eʻita tātou e haʻapaʻo i te reira. ʻIa tupu anaʻe te reira, e nāhea tātou e hoʻi faʻahou i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa? Teie te tahi mau hiʻoraʻa nō te hoʻi faʻahou mai i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. ʻA tahi ʻāvaʻe i teie nei, ʻua faʻatae mai te tahi mitionare tei hoʻi mai i te hōʻē poroʻi. Hōʻē ā mātou te tāviniraʻa. Teie taua parau ra. Te taime hopeʻa i riro ai te ʻohipa e fifi mau, te aroraʻa e te manaʻonaʻo e te ʻaravīraʻa, e te mau mahana atoʻa tei haʻateimaha iāʻu, e mea rave ʻatā roa, ʻua moʻemoʻe roa vau e te ahoaho. ʻUa pure onoono vau i te Metua i te ao ra nō te tahi arataʻiraʻa, ʻia hau te tāmahanahia iāʻu, i roto i taua tāmataraʻa, i te taime a pure ai au, ʻua fāriʻi au i te fārururaʻa o te Vārua tei parau mai iāʻu, ʻia ʻaufau i te taʻatoʻaraʻa o tāʻu tuhaʻa ʻahuru. ʻUa pūai te faʻaururaʻa a te Vārua i niʻa iāʻu, e ʻite atu vau ē ʻia rave ʻoiʻoihia mā te vitiviti i te ʻohipa. Nā roto i taua manaʻo ra, fāriʻi faʻahou ā vau i te parau ē, ʻia ʻaufau anaʻe ʻoe i te taʻatoʻaraʻa o tāʻu e tuhaʻa ʻahuru, e ʻāfaro te mau mea atoʻa. Tē ʻaro noa nei au ʻia ʻitehia iāʻu te hau, terā rā tē vai ra tāʻu ʻiteraʻa pāpū nō tō tātou Faʻaora. E nā roto i tōʻu haʻapaʻoraʻa e niu ai, e ʻite atu vau i te hau ʻimihia e au i roto i tōʻu ʻāʻau, e tōʻu feruriraʻa. Nō faʻaoti noa atu ra vau e hoʻi i roto i te ʻĒtārētia, e nō te ʻimi i te Vārua i roto i te ʻohipa atoʻa tāʻu e rave. Teie nei, ʻua maitaʻi roa ʻoia. E ani atoʻa paha ʻoutou i te Metua i niʻa i te raʻi nō te hau, terā rā e nehenehe te pāhonoraʻa e taui, tei ʻore e au i tō ʻoutou manaʻo. ʻA ʻimi noa atu ā ʻoutou nō te ʻite atu i te huru o te Faʻaora, e pure atu ai i te Metua i te raʻi ra, e hōroʻa mai ʻoia i te tahi pāhonoraʻa pāpū nō ʻoutou. ʻUa haʻapiʻi mai Peretiteni Monson, te haʻapiʻiraʻa rahi roa o tā tātou e nehenehe e ʻapo mai i roto i te tāhuti nei, ʻoia hoʻi, ʻia parau anaʻe te Atua, e faʻaroʻo tātou, ʻua tano noa ia tātou. ʻUa ʻite ʻoia ē, ʻia haʻapaʻo anaʻe tātou i te mau faʻaueraʻa, e ʻoaʻoa aʻe tō tātou oraraʻa, e ʻī aʻe tō tātou oraraʻa, e iti ia te fifi, e ʻōhie aʻe tō tātou mau tāmataraʻa, e tō tātou mau fifi ʻia amo, e fāriʻi tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e fafau mai. I tōʻu piʻiraʻahia e ʻepisopo, tei roto ia vau i te hōʻē taime fifi roa tōʻu oraraʻa, e metua tāne ʻāpī roa vau i roto i te 30raʻa o te matahiti i teie rā, tei roto roa vau i te fifi moni ʻore nō te ʻai roaʻa i roto i te ʻutuāfare. ʻAita tāʻu e rāveʻa nō te haʻamatara i taua fifi ra, e ʻua manaʻo vau ē, e ʻore tōʻu fifi e matara. ʻUa pau roa te faufaʻa e tōʻu atoʻa feruriraʻa, haʻamata atoʻa atu ra i te feiā, i te pūai o tōʻu faʻaroʻo. Tei taua taime mau ra o taua fifi ra, piʻihia vau e te Peretiteni Titi, ʻua fāriʻi atu vau i te piʻiraʻa noa atu e mea paʻari. ʻUa tītau atoʻahia tōʻu hoa here e te Peretiteni Titi, nō te tahi ʻāparauraʻa, terā e ʻita i tiʻa iāna ʻia pātoʻi, ʻaore atoʻa ʻoia i pāhono atu, ʻaita. Terā rā, tē tōpatapata noa ra tōna roimata. ʻUa ʻoto ʻoia i te taʻatoʻaraʻa o taua hepetoma ra, mā te ani i te Metua i te raʻi ra, nō te aha i teie nei? Nō te aha i teie nei? ʻUa ʻite pāpū ānei ʻoe i te tino tātaʻitahi? ʻAore roa ʻoia e fāriʻi i te pāhonoraʻa. Terā rā, ʻua pāturuhia vau e ʻepisopo i te tāpati i muri mai, ʻaita roa atu ʻoia i ani i te Metua i te raʻi ra taua mau uiraʻa. Teie rā, ʻua pāturu maitaʻi ʻoia iāʻu, i taua piʻiraʻa i roto i nā matahiti e ono. I te tāpati haʻamāuruuruhia vau, ʻua faʻaroʻo tōʻu hoa here i te reo i te taime i rave ai ʻoia i te ʻōroʻa. E reo iti haʻehaʻa iāna ra, nō te mea e ʻere roa atu i te mea ʻōhie nō ʻoe i te haere. ʻUa piʻi au iāna e ʻepisopo, ʻia tāpeʻa iā ʻoe, e ʻia haere noa ʻoe. Hiʻo atu ra ʻoia i muri, nō nā matahiti e ono, i reira ʻoia i te ʻiteraʻa, e te rauraʻa, te tāmataraʻa ʻaore hopeʻa, ʻua faʻaʻāfarohia ia i roto i te hororaʻa o te tau. E haʻapiʻi tātou ē, i te taime e manaʻo ai tātou e ʻere te taime tano nō te fāriʻi i te piʻiraʻa, tei taua taime mau ra e mātare iho ā tātou i taua piʻiraʻa. ʻIa ani noa atu te Fatu iā tātou i te tāvini i roto i te mau piʻiraʻa, te mea māmā, ʻaore rā te mea teimaha, tē ʻite ra ʻoia i tō tātou hinaʻaro. E hōroʻa mai ʻoia i te pūai hinaʻarohia e tātou, e faʻaineine ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa ʻia niʻiniʻi mai i niʻa iho iā tātou, ʻia tāvini tātou iāna mā te haʻapaʻo maitaʻi. E rave rahi mau faʻanahoraʻa ʻē atu tei haʻanevaneva iā tātou ʻia faʻaea i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. Noa atu te ʻohipa e tupu ra, ʻaita tātou i taere nō te fāriuraʻa i tō tātou ʻāʻau i niʻa i te Metua i niʻa i te raʻi, nō te ani i te tauturu. Tē haʻapiʻi mai ra ʻo Elder Johnson, ʻia peʻe tātou iā Tātane, tē hōroʻa ra tātou i te mana iāna. ʻIa peʻe rā tātou i te Atua, e hōroʻa mai ʻoia i te mana iā tātou. ʻUa faʻaʻite te ariʻi Peniamina i tōna ʻiteraʻa pāpū i roto i te Buka a Moromona, e ʻoia atoʻa, ʻua hinaʻaro hoʻi au ʻia haʻamanaʻo ʻoutou i te huru haʻamaitaʻihia te ʻoaʻoa o te feiā haʻapaʻo, i te mau faʻaueraʻa a te Atua. ʻEiaha hoʻi e haʻamaitaʻihia rātou i te mau mea atoʻa i te pae tino, i te pae vārua, e mai te mea haʻapaʻo maitaʻi roa rātou e tae noa atu i te hopeʻa ra, e fāriʻihia ïa e rātou i te ao ra, e pārahi rātou i pīhaʻi iho i te Atua i roto i te ʻoaʻoa hope ʻore ra. Toru, e nāhea te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua e faʻatupu ai i te ʻoaʻoa? ʻUa parau mai tōʻu hoa here, e nā tā māua tuto e tāʻamu ia māua. E nā te reira mau e tiʻa ai iāna i te rave i te mau ʻohipa tei ʻore i tiʻa iāna i te rave i mūtaʻa ra. E hiʻoraʻa, i tōna ʻāpiʻiraʻa, mea fifi nōna i te haere ʻōna anaʻe iho i te pō. ʻĀreʻa i teie nei, e ʻere i te mea fifi faʻahou, te mea ē, ʻo māua tē haere atu. Mea huru poto ʻoia, ʻeita e tiʻa iāna ʻia raʻehia te teiteiraʻa o te paʻepaʻe, mai te peu e faʻaʻohipa ʻoia i te parahiraʻa ʻaore rā i te ʻēʻa. Terā rā, e raʻehia iāʻu i te mea hinaʻarohia e ana nō tōʻu iho faito teitei. Mai teie atoʻa te huru te haʻamoʻaraʻa i te tuto a te Faʻaora i niʻa ia tātou. ʻIa tuto anaʻe tātou i tō tātou Faʻaora, e rave ia tātou i te mau mea e ʻore e tiʻa ia tātou i te rave, i te mea e tiʻa iāna i te rave i te mau mea atoʻa tei ʻore e maraʻa ia tātou. ʻUa parau Elder Bednar, ʻia rave e ʻia haʻapaʻo tātou i te mau fafauraʻa moʻa, nā te reira e tāʻamu ia tātou i niʻa i te Fatu ia Iesu Mesia. Te auraʻa mau, tē tītau manihini mai nei te Faʻaora ia tātou, ʻia tiʻaturi iāna, e ʻia huti e ʻāmui tātou iō ʻoia, noa atu ē ʻaita tā tātou tautoʻoraʻa maitaʻi roa e ʻaifāito i tāna, e ʻore roa te reira e faʻaauhia i tāna. Mai te mea ē, e tiʻaturi tātou iāna, e huti tātou i tā tātou hopoiʻa, ʻoia atoʻa i roto i te tāhuti nei, mea pāpū maitaʻi, e marū tāna tuto, e māmā hoʻi tāna hopoiʻa. ʻUa haʻapiʻi atoʻa Peresideni Nelson, mai te mea e nati ʻoutou ia ʻoutou i niʻa i te Faʻaora te auraʻa ra, e noaʻa ia ʻoutou tōna pūai, tōna mana tāraʻehara, te taoʻa hōroʻa nō te faʻaturaraʻa i te mau fafauraʻa a te Atua, ʻo te mana ïa nō te raʻi. Te mana ïa tei haʻapūai ia tātou nō te faʻarururaʻa maitaʻi i tō tātou mau tāmataraʻa, mau faʻahemaraʻa, mau māuiui o te ʻāʻau. E faʻaʻōhie te reira mana i tō tātou haereʻa, te feiā e haʻapaʻo i te mau ture teitei hau atu a Iesu Mesia, e fānaʻo ia rātou i te mana teitei atu ā. Nā te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa e faʻaʻōhie i te oraraʻa. Te mau taʻata atoʻa e rave i te mau fafauraʻa i roto i te vāhi bāpetizoraʻa, i roto i te hiero, e haʻapaʻo te reira, ʻua fārahi ia rātou i te fānaʻoraʻa i te mana o Iesu Mesia. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine here ē, e hinaʻaro ānei ʻoutou ʻia ʻoaʻoa? ʻA faʻaea tumu i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. E ʻōhie roa tō ʻoutou oraraʻa e te poupou i te ʻīraʻa o te ʻoaʻoa. E haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa e haʻa rahi e te taihaʻa i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻO Iesu Mesia te ora. ʻUa amo ʻoia i tā tātou mau hopoiʻa, e ʻua faʻaʻōhie ʻoia i te oraraʻa, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. ʻA ono matahiti i teie nei, tē rātere ra tō mātou ʻutuāfare i te ʻoire nō Oxford. Pohe mataʻuhia nō te tamariʻi, ʻua tītauhia mātou ʻia tāpeʻa hiti ʻe ʻua ʻitehia mai ia mātou i te hōʻē fare fāʻiraʻa mōrī. Mā te ʻaravihi, ʻua ʻauʻa mātou i rāpae i te pereʻoʻo, ʻe ʻua paʻu, ʻe ʻua tere faʻahou. E 15 miniti i muri iho, ʻua ui mai tōʻu tamariʻi iāʻu, tei hea ʻo Jasper? ʻUa manaʻo mātou ē, ʻua taʻoto ʻo Jasper, ʻe ʻua tāpuni, ʻe ʻaore rā, e haʻaoti mai ra ia mātou. I te māʻimiraʻa tōna tuaʻana i te muriraʻa pereʻoʻo, ʻua ʻitea ia mātou ē, ʻaita tā mātou tamaiti i reira. ʻUa ʻī tō mātou ʻāʻau i te taiʻa. I tō mātou hoʻiraʻa i te fare fāʻiraʻa mōrī, ʻua pure ʻuʻana mātou i te Metua i te ʻaore ʻa pāruruhia ʻo Jasper. ʻUa tānunu mātou ia i te mūtoʻi. I tō mātou taeraʻa atu, e piti pereʻoʻo mūtoʻi e tāpeʻa ra mā te mōrī purapura. Tei roto ʻo Jasper te hōʻē, ʻe tē haʻaoti ra i te mau pitopito taomi. ʻAita roa e moʻehia iāʻu tō mātou ʻoaʻoa i te tāhōʻē faʻahouraʻa iāna. E rave rahi mau haʻapiʻiraʻa parabole o te Faʻaora e faʻatumu nei i niʻa i te haʻaputuputuraʻa faʻahoʻiraʻa, ʻe ʻaore rā i te faʻaararaʻa nō te ʻimi i te mea i moʻe. i roto i te mau parabole te māmoe moʻe. Mai te ʻohipa o Jasper i taumi i tōʻu hiroʻa nā roto i te mau matahiti, ʻua feruri hōhonu vau i te ʻāhinauraʻa nō te tiʻaraʻa hanahana e te faufaʻa o te tamariʻa a te Atua i te pūai o te tāraʻehara a Iesu Mesia. Tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite pāpū nō niʻa i teie nei mau parau mau i teie mahana. Nā mua roa te mau haʻapiʻiraʻa a te Atua, e mea fifi te oraraʻa, rave rahi mau taʻata manaʻo nei i te rahirahi, te ʻōvai o te hei, e haʻapaʻehia, e ʻaore rā ʻua paruparu, ʻia ʻohipa rahi te oraraʻa e nehenehe tātou e manaʻo ʻua haʻi. Nā te ʻiteraʻa ē, e mau tamariʻi tātou pāʻatoʻa a te Atua. ʻUa faʻaʻite Peresideni Ballard, ʻo vai nei te hōʻē tiʻaraʻa taʻata tāʻamu ia tātou i teie nei e a muri noa atu, ʻoia hoʻi te tamaiti e tamahine ʻoutou nā te Atua, mai te mātāmua mai ā. ʻIa māramarama anaʻe, e taui hopeʻa roa te reira i te oraraʻa. ʻEiaha e hape, ʻaore rā e faʻaiti te parau e tamariʻi ʻoutou nā tō ʻoutou Metua i te ao ra, e ʻere ʻoutou i te hōʻē huʻahuʻa nō te nātura. I te vāhi tē vai ra te hōhoʻa, tē vai atoʻa ra i te taʻata hāmani hōhoʻa. E auraʻa e fā tō ʻoutou oraraʻa. Tē hōroʻa mai nei te tupu tāmau noa raʻa i te faʻahoʻiraʻahia mai te ʻevanelia te māramarama i niʻa i tō ʻoutou tiʻaraʻa hanahana, e tamariʻi herehia ʻoutou nā te Metua i te ao ra. Nō tōna aroha rahi ia ʻoutou i hōroʻa mai ai ʻoia i tāna Tamaiti nō te faʻaora e nō te ʻamu i te utuʻa. ʻUa faʻarahi Iesu Mesia i te nātura hanahana e te faufaʻa mure ʻore o te taʻata tātaʻitahi. ʻUa faʻaʻite mai te nāfea nā te faʻaue rahi te here o te Atua i te here i tō tātou taʻata tupu, e riro e niu nō te mau faʻaueraʻa atoʻa a te Atua. Teie te tumu nō te aha tātou e pipi Iesu Mesia e ʻamu te tahi mau hopoiʻa, ʻia māmā te reira ia ʻoutou, ʻa ʻoutou ai te feiā ʻoutou ra. E ʻere te parau nō te faʻaroʻo, nō tō tātou auraʻa o te Atua noa, nō tō tātou atoʻa ra auraʻa i te tahi. ʻUa parau ʻo Elder Ballard, te auraʻa nō te parau ʻevanelia tāʻamu. E mea faufaʻa mau tā tātou haʻapaʻoraʻa te tahi. ʻUa haʻapiʻi Peresideni Nelson, e mea māramarama te pure o te Faʻaora, e patu, e faʻateitei, e faʻaitoito, tāparu, e faʻauru tāna mau pipi mau. Mea faufaʻa roa atu i te reira, ʻia manaʻo anaʻe tō tātou mau hoa rātere e moʻe. ʻAita te feiā e fifi nei i te ātea atoʻa i tō tātou au mata. E nehenehe tātou e haʻamata nā roto i te tautururaʻa i te hōʻē taʻata i roto i tō tātou iho ʻutuāfare, ʻāmuiraʻa, e ʻaore rā tuhaʻa ʻoire. E nehenehe atoʻa tātou e ʻimi i te haʻamāmā i te māuiui o te 700 mirioni taʻata ora nei i roto i te veve rahi, ʻaore rā i te 100 mirioni o rātou te tātarahia o te hāmani ʻino raʻa. ʻO Iesu Mesia te hōhoʻa maitaʻi roa aʻe nō te haʻapaʻoraʻa i te feiā i roto i te veve, te poʻia. Tāna ʻohipa ʻo tā tātou ia ʻohipa. Te haʻapiʻi o Elder Gong, pinepine tō tātou tere i te Atua ra i te ʻāmuihia. Nō reira, e au roa ia tō tātou mau pāroita ʻia vai te vāhi nō te pāruru i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua. Tē haere tūpaʻi mahana noa ra ānei tātou i te pureraʻa, e ʻaore rā faʻatupu itoito nei i te mau putuputuraʻa nō te haʻamori i te Atua e nō te haʻamanaʻo i te Mesia, aupururaʻa i te tahi e te tahi. E nehenehe tātou e peʻe i te ao o Peresideni Nelson. ʻA faʻaʻite i te aroha mau a Iesu Mesia, te piti, te mana faʻaora o Iesu Mesia. ʻUa riro te tāraʻehara a Iesu Mesia i te tāpaʻo faʻaʻite rahi nō te aroha o tō tātou Metua i te ao ra nō te mau tamariʻi. Te misiōni a tō tātou Faʻaora, ʻo te faʻanahoraʻa ïa ʻia hoʻi rāveʻa nō te hoʻi i mua i te Metua i te Ao ra, te tāmarū i roto i te rātereraʻa. ʻO Iesu Mesia tō tātou Faʻaora, te taote nō tō tātou mau vārua. ʻIa faʻaʻohipa tātou i te faʻaroʻo, e tauturu ʻoia ia tātou. Tē tāmau noa ʻoia i te faʻatoro mai i tāna aniraʻa manihini aroha. ʻA rave mai i tāʻu tātū i niʻa ia ʻoutou, e ʻa haʻapiʻihia ʻoutou e au, e e noaʻa hoʻi te ora i tō ʻoutou vārua. E pūai rahi tō te hōhoʻa nō te tuto, mai te haʻapiʻi a Peretiteni Hunter, te tuto e mau haʻaʻia ʻāpiti i te pūai o te piti o te ʻanimara i niʻa i te ʻanimara mātāmua, mā te ʻōpere, e mā te faʻaʻite i te ʻohipa teimaha. I reira nehenehe e hōʻē hopoiʻa tē riro nei e mea teimaha roa ʻino, ʻia ʻamuhia mā te ʻaifaito e te au, e teie nā tino toʻopiti i raro aʻe i te hōʻē ā tuto. ʻUa haʻapiʻi Peretiteni Nelson, tē haere mai nei ʻoutou i te Mesia, ʻia nātiʻihia i niʻa iāna e tōna mana, e ʻia ʻore ʻoutou e ʻamu ʻoutou anaʻe i te hopoiʻa o te oraraʻa nei. Tē huti ra ʻoutou i te hopoiʻa teimaha o te oraraʻa o te tāʻamuhia i te Faʻaora. Nā hea tātou e vai fātata noa ai i te Faʻaora? ʻIa rave e ʻia haʻapaʻo tātou i te mau fafauraʻa moʻa, nā te reira e tāʻamu ia tātou i niʻa i te Fatu ia Iesu Mesia. ʻAita tātou e vai ʻōtare noa ē, ʻaita roa atu e tītauhia e tātou ʻia vai ʻōtare noa. E te feiā teimaha, ʻaita e tītauhia ia ʻoutou e rave i te mea ʻo ʻoutou anaʻe. Nā roto i te tāraʻehara a Iesu Mesia, e ʻo te ʻōroʻa e nehenehe ʻoutou e tāʻati iāna, e tuʻu aroha mai ʻoia i te itoito ia ʻoutou. ʻO ʻoia ā te tāmarū i roto i tō ʻoutou mau vārua. Te toru, te here o te Metua i te Ao ra. ʻIa haʻamanaʻohia e tamaiti maru herehia māramarama e paepae ʻo Jasper. Te tāviri ra nō teie ʻāʻamu, ʻoia ïa, nāʻu teie tamaiti. E tamaiti teie nāʻu. E ʻua here roa vau iāna, i te fāito ʻaita e ʻitea e ʻoutou. Mai te peu e fāriʻi te hōʻē metua tāne tāhuti i roto i te huru nō tāna tamariʻi, e nehenehe rā ānei ʻoutou e feruri i te fāito o te hōʻē Metua i te Ao ra e here ia ʻoutou? I tōʻu mau hoa hui ʻāpī, ʻa haʻamanaʻo ē, e ʻohipa nō te faʻaroʻo e tiaʻi. Tē ora nei tātou i te hōʻē tau nō te pae rahi e parau nei ē, te ʻite mataraʻa noa i te tiʻaturiraʻa. ʻAreʻa rā e pāhonohia i te mau pure, e ʻitehia i te mau pāhonoraʻa, te tahi pae o te mau mea parau mau roa aʻe i roto i te oraraʻa ʻaita e hiʻo mai, e fāriʻihia, e mea parau mau atoʻa i te reira. Tē hinaʻaro nei ʻo Iesu Mesia ʻia ʻite ʻoutou, tō ʻoutou Metua i te Ao ra ʻia faʻatupu i te hōʻē auraʻa e ʻōna. E nehenehe ānei ʻoutou e feruri i te hōʻē hōhoʻa hau atu i te fātata e te aroha o te Atua? E tamariʻi ʻoutou nāna. And thine is mine. Can you think of a more personal, loving image of God, the Eternal Father? You are E tamariʻi ʻoutou nāna, mai te peu ē, e manaʻo moʻemoʻe rā ʻoutou, e uiraʻa ānei tā ʻoutou, e ʻaore rā, tāʻere rā i te paʻari, e fāriu ē iāna. ʻA pure nō tōna tāmarū, tōna here, tāna mau pāhonoraʻa, e arataʻiraʻa. Noa atu i te hinaʻaro e tei hea ʻoutou. ʻA niniʻi atu i tō ʻoutou vaerua, i tō ʻoutou Metua i te Ao ra, e hinaʻaro paha ʻoutou ʻia ʻia peʻe te manihiniraʻa a te Peretiteni Nelson. Ani iāna ʻia parau mai ia ʻoutou ē, tei reira mau ānei ʻoia, e ʻa faʻaroʻo. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻa ʻimi i tō ʻoutou Metua i te ao ra, ʻa ʻimi ia Iesu Mesia, ʻo ʻoia tō tātou Faʻaora e te Tāraʻehara. ʻA tāʻati atu ia ʻoutou iāna. E ʻa ʻite ʻo vai rā ʻoutou. ʻA ʻimi tō ʻoutou tiʻaraʻa hanahana. ʻUa ʻite, ʻua here ʻoia ia ʻoutou. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira i te iʻoa o Iesu Mesia ra, ʻāmene. We are grateful for all. Māuruuru roa mātou i te feiā atoʻa tei aʻo mai i te avatea, e nō te pehe nehenehe mau tei pūpūhia mai. Tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei ʻoutou nō te tuhaʻa pureraʻa rahi o te pō mahana maʻa, ʻo tē haʻapurorohia mai te pūʻāmuiraʻa atu i te hora 6 i teie pō, hora nō roto miti. E tupu te haʻapurororaʻa vaʻa ʻāiʻa o te Music and the Spoken Word ananahi poʻipoʻi mai te hora 9:30 i te hora 10, hora nō roto miti. I muri noa mai, e haʻamata ai te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati. Te taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa ʻo Elder Ronald A. Rasband, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. I muri mai tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene i te hīmene, ʻA rue iāna te ariʻi mana hope ra. I muri iho e hōroʻa mai te tuahine Andrea M. Spanos, tauturu piti i roto i te peretiteniraʻa rahi o te Feiā ʻĀpī Tamāhine, i te pure. My dear brothers and sisters, E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, teie mahana tei niʻa tōʻu manaʻo i te putuputuraʻa o ʻĪteraʻera, tā te Peretiteni Nelson e piʻi nei, te ʻohipa faufaʻa roa aʻe o tē tupu i niʻa i te fenua nei i teie mahana. ʻAita e ʻohipa ʻē atu e faʻaauhia i te rahi, i te faufaʻa rahi, i te hanahana. Te haʻaputuputuraʻa o te ʻiteraʻa hope roa ïa ē, e faufaʻa rahi tō te mau vārua taʻata i mua i te aro o te Atua. Mea ʻōhie roa te reira. Tē haʻaputuputu nei tātou i te mau tamariʻi a te Atua, teie mau mahana hopeʻa nei, ʻia niniʻihia mai te mau mea maitataʻi i niʻa iho i tō rātou upoʻo, e te fafauraʻa o te mau taoʻa rahi mure ʻore ra. E nō te haʻaputuputu ia ʻĪteraʻera, tītauhia te mau mitionare. Rahi atu ā i tei tāvini i teie nei. I teie mahana, tē paraparau nei au i te feiā paʻari, ʻaravihi, e rave rahi i roto i te ʻĒtārētia, ʻo tē nehenehe e tāvini ei mitionare. Hinaʻarohia ʻoutou e te Fatu. Tē hinaʻaro nei mātou ia ʻoutou i New York, Chicago, i ʻAuteraria, i ʻĀfirita, i te fenua Tairane, i Mexico, e i te tahi atu ā mau vāhi. E hoʻi na tātou i te matahiti 2015. E mero ʻāpī piʻihia vau nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. Hōʻē o te mau hopoiʻa faʻahiahia tā mātou e amo nei ei ʻāpōsetolo, ʻo te tonoraʻa ïa i te mau mitionare i roto i tā rātou mau ʻāuʻa ʻohiparaʻa. E 70, ʻua rave ana vau i te ʻohipa i teie nei rā, ei ʻāpōsetolo, ʻua ʻite au i te teimaha rahi o taua ʻohipa ra. Nā roto i te pure, ʻua haʻamata vau i te tuʻuraʻa i te tahi mau elder e mau tuahine ʻāpī tātaʻitahi i roto i te mau misiōni nā te ao atoʻa nei i muri iho. I muri iho, haʻapaʻo atura vau i te feiā faʻaipoipo paʻari, tē vai ra 10 iʻoa i niʻa i te tāpura. E ʻere i te mea rahi roa. Ma te maere, ʻua ani au i tōʻu hoa rave ʻohipa nō te tuhaʻa faʻatere mitionare, e hia rahiraʻa parau aniraʻa e hinaʻarohia nei nō te hepetoma ʻia tae i te nūmera tītauhia. Pāhono mai ʻoia, 300. ʻUa vai noa taua taime ʻoto ra i roto iāʻu. 10 taʻata faʻaipoipo faʻaauhia i niʻa 300 aniraʻa. ʻUa faʻaitoito te Peretiteni Nelson i te feiā faʻaipoipo ʻia tūturi i raro e ʻia ani i te Metua i te ao ra ē, ʻua tano ānei te taime nō rātou ʻia rave ʻāmui i te hōʻē misiōni. I roto i te mau tītauraʻa atoʻa, ʻua parau ʻoia ē, te hinaʻaro ʻia tāvini, ʻo te mea faufaʻa roa aʻe ïa. Tē nā ʻō ra te mau pāpaʻiraʻa moʻa ē, mai te mea hinaʻaro tō ʻoutou ʻia tāvini i te Atua, ʻua māʻitihia ia ʻoutou nō te ʻohipa. Teie ʻohipa, nō niʻa ia i te ture nō te ʻauhineraʻa. Tē taiʻo nei tātou i roto i te puta a Ioane, ʻia ʻoaʻoa ʻāpiti ʻo te ueue e ʻo te ʻoʻoti. ʻUa ʻite au i te ture nō te ʻauhineraʻa i te tupuraʻa i roto i tōʻu iho ʻutuāfare. Tau matahiti i maʻiri aʻenei, ʻua haere au e fārerei i te ʻutuāfare fētiʻi, e ʻua ani mai te ʻepetitopo iāʻu ʻia paraparau i te hopeʻaraʻa o te pureraʻa ʻōroʻa. I tōʻu pouraʻa mai, haʻafātata mai nei te hōʻē vahine iāʻu e tāna mau tamariʻi e hitu. Tāna tamariʻi e hitu, e ʻua faʻaʻite mai ra ē, ʻo te tuahine Rebecca Guzman ʻoia. ʻUa ani mai ʻoia, Elder Rasband, ʻua ʻite ānei ʻoe iā Rulon e iā Verda Rasband? ʻUa ʻanaʻana aʻera vau, e ʻua pāhono atu ra, ʻo rāua tōʻu nā metua. Tē taʻa ra ʻoutou e aha tō muri. Mā te parau faʻatiʻa a Rebecca, tei roto ʻoia i te pū ʻāmuiraʻa i tōna ʻutuāfare, e faʻatiʻa atu vau i te ʻāʻamu o tōna ʻutuāfare. Te tāvini ra tōʻu nā metua, Elder Rulon e te tuahine Verda Rasband, ei taʻata faʻaipoipo paʻari i roto i te misiōni nō Fort Lauderdale i Florida. Tē poro haere ra rāua e nā roto i te arataʻiraʻa hanahana, pātōtō mai nei i te ʻūputa o te fare o Rebecca. E taureʻareʻa noa aʻe ʻoia, e mea au roa nāna ʻia faʻaroʻo i te pehe a te feiā hīmene Osmond. I tōʻu hoa iho ā rā ʻo Donnie. E taiʻo nei atoʻa ʻoia i teie mahana. ʻUa faʻaroʻo ʻoia i tā rātou mau uiuiraʻa nā te mau veʻa, e ʻite atu ra ʻoia ē, e mero rātou nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa manaʻo ʻoia e mea taʻa ʻē rātou, nō tō rātou paha haʻapaʻoraʻa faʻaroʻo. E piti matahiti tō Rebecca māʻimiraʻa i te mau tiʻaturiraʻa o te ʻĒtārētia i roto i te pihaʻivāraʻa puta o te fare haʻapiʻiraʻa. Nō reira, i te pātōtōraʻa mai nā taʻata faʻaipoipo hiʻoraʻa maitaʻi i tōna ʻūputa, e ʻua faʻaʻite mai rāua e mitionare Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻua hiti mahuta roa ʻoia. ʻUa pāpaʻi Rebecca i muri iho, ʻua parau mai tōʻu metua vahine iāʻu, ʻia tiahi ia rāua. ʻUa parau ra tōʻu ʻāʻau, ʻaita, ʻua ʻite au i te mahanahana e te here rahi i roto i tō rāua hōhoʻa mata. Tē vai noa ra te roimata e te ʻā ʻia hōhonu ʻia haʻamanaʻo anaʻe au i te reira. ʻUa ani Rebecca ia rāua ʻia tomo mai ʻia faʻaʻite i tōna metua mitionare i te poroʻi iāna, tōna nā tuahine ʻāpī e piti e tōna metua vahine, noa atu tōna pātoʻiraʻa. Faʻaʻite Rebecca ē, e mea faʻahiahia tō ʻoe nā metua i te tātararaʻa i tā mātou mau uiraʻa. E au paʻi ē, tē vai ra te māramarama e haʻati ra ia rāua. ʻUa tauahi noa māua i tō ʻoe metua vahine ʻa haere ai ʻoia, e ʻua tūtava noa ʻoia i te tauturu i tōʻu metua vahine, ʻia vai au maitaʻi e te faʻaturahia. E ʻanapanapa noa te mata o tō ʻoe metua tāne ʻa haʻapiʻi ai ʻoia ia mātou nō niʻa ia Iesu Mesia. ʻUa tāmata ʻoia i te faʻaō i tōʻu metua tāne i roto i te mau ʻāparauraʻa. E ʻua upoʻotiʻa mai. E raʻatira tūtū tōʻu metua tāne i roto i te hōʻē pū auhoa i ō mātou, e haʻamata aʻera ʻoia i te tunu i te māʻa nō tō ʻoe nā metua, tae noa atu i te pae tāporo tā tō ʻoe metua tāne e au roa. I te aniraʻa a Elder e te tuahine Rasband ia Rebecca e tōna ʻutuāfare ʻia taiʻo i te Puta a Moromona, ʻua nā reira Rebecca i roto e pae mahana. ʻUa hinaʻaro ʻoia ʻia pāpetito-ʻiʻo-hia ʻoia. ʻAita rā te tahi atu mau mero o te ʻutuāfare i ineine. E maha ʻāvaʻe i muri iho, ʻua onoono Rebecca ʻia pāpetitohia ʻoia e ʻia tomo mai i roto i te ʻĒtārētia mau. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻite te mau roto atoʻa o tōʻu vārua e parau mau te reira. I te 5 nō ʻEperēra matahiti 79, ʻua pāpetito te mau mitionare ia Rebecca, 10 matahiti tōna i terā tau, tōna metua vahine, e e piti tuahine. ʻUa riro tōʻu metua tāne ei ʻite nō te pāpetitoraʻa. I tōʻu fārereiraʻa ia Rebecca e tōna ʻutuāfare i te fare pureraʻa, ʻua pata mātou i te hōhoʻa nō tōna ʻutuāfare e ʻo vau nei. ʻUa ʻāfaʻi au i te reira i tōʻu metua vahine ruhiruhia, e ʻua tāpeʻa ʻoia i te reira i tōna ʻāʻau. I muri iho ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu ē, Ronnie, teie te hōʻē o te mau mahana ʻoaʻoa roa aʻe o tōʻu oraraʻa. E uiraʻa teie nō te feiā paʻari, nō roto mai i te pāhonoraʻa a tōʻu metua vahine. E aha tā ʻoutou e rave ʻia tae i te tuhaʻa o tō ʻoutou oraraʻa? ʻUa rau te mau rāveʻa e nehenehe ai i te mau mitionare paʻari ʻia rave i te mau mea ʻaita e taʻata ʻē atu e nehenehe e rave, e pūai faʻahiahia atoʻa nō te maitaʻi, te ʻaravihi i roto i te ʻĒtārētia, ineine nō te faʻaitoito, e nō te faʻaora i te mau tamariʻi a te Atua. Tē feruri nei paha te tahi o ʻoutou, e aha tā tātou e vaiiho i te mau metua, i te mau moʻotua, e ʻere tātou i te mau ʻohipa ʻutuāfare, te mau mahana fānauraʻa, te mau hoa, e tae noa atu i te ʻanimara. ʻAhani ʻua ani au i tōʻu metua vahine, nō te aha ʻoia e haere ai i te mitioni, e tōʻu pāpā, pāpū iāʻu, e parau mai ʻoia ē, e moʻotua tāʻu. ʻUa hinaʻaro vau ʻia ʻite rātou ē, ʻua tāvini tō ʻoe metua tāne e ʻo vau nei i roto i te ʻāua mitioni. ʻUa hinaʻaro māua e hōroʻa i te hiʻoraʻa nō tō māua huaʻai. E ʻua haʻamaitaʻihia māua, ʻua haʻamaitaʻi-rahi-hia māua. I tōʻu fārereiraʻa i te mau mitioni nā te ao atoʻa nei, ʻua ʻite au i te tāviniraʻa faʻahiahia a tō tātou mau mitionare paʻari. E mea pāpū maitaʻi ē, tē ʻoaʻoa nei rātou i te raveraʻa i te hinaʻaro o te Fatu, e te raveraʻa i tā te Fatu ʻohipa. Nō vetahi, e nō ʻoutou e rave rahi tauatini, te tāviniraʻa mitionare rave tāmau i te tahi atu poro o te ao nei, ʻo te vāhi tiʻa ïa. Nō vetahi, e mea au paha ʻia tāvini i te hōʻē mitioni tāviniraʻa a te ʻĒtārētia i te fare. Nō te mau fifi o te ea, nō te tahi atu mau huru oraraʻa, tē vai ra te feiā ʻaita e nehenehe e tāvini. ʻUa ʻite mātou i te mau huru oraraʻa, e ʻo tōʻu ïa tiʻaturiraʻa ē, e rave ʻoutou i te mau mea, te mau rāveʻa nō te pāturu i te feiā e tāvini ra. ʻA peʻe i te parau aʻo a te perofeta, e ʻa pure nō te ʻite e aha tā te Fatu e hinaʻaro ia ʻoutou ʻia rave. Tē tāparu nei te mau faʻaʻapu, te mau ʻāua mitioni nō te ao atoʻa nei i tā ʻoutou tauturu. ʻUa parau te Peresideni Nelson, nō niʻa i tā ʻoutou mau mitionare paʻari, e mea ʻāpī rātou i te pae vārua, te paʻari e te hinaʻaro ʻia rave i te ʻohipa. I roto i te ʻāua mitioni rave rahi rāveʻa nō ʻoutou. E tiʻa ia ʻoutou ʻia tāvini i te piha tōroʻa o te mitioni, ʻaore rā te hiero, haʻapuʻe i te mau mitionare taureʻareʻa, ʻia pāturu i te mau ʻāmaʻa naʻinaʻi, ʻia haʻa i roto i te mau pū ʻāʻamu ʻutuāfare, ʻaore rā i te mau vāhi faufaʻa o te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia. Haʻapiʻi i te Institut, ʻia rave i te ʻohipa tauturu, ʻia haʻa e te feiā ʻāpī paʻari, e tauturu i roto i te mau pū ʻohiparaʻa a te ʻĒtārētia, ʻaore rā i roto i te mau faʻaʻapu a te ʻĒtārētia. Te mau huahuaraʻa o te tāvini, tē tano maitaʻi aʻe ia ʻoutou te vāhi ʻoutou hinaʻarohia, e nāhea e faʻaineine nō te haere, tei roto ïa i te tahua ʻitenati Senior Missionary. E nehenehe atoʻa ʻoutou e paraparau i tō ʻoutou ʻepisekōpo ʻaore rā te peresideni ʻāmaʻa. ʻUa piʻi au e rave rahi taʻata faʻaipoipo nā te tāvini, e ʻua hiʻo i te māramarama o te Mesia, tei faʻaʻī i tō rātou hōhoʻa mata. Tō rātou hoʻiraʻa mai ʻua faʻaʻite rātou i te tupuraʻa i te rahi i pīhaʻi iho i te Fatu, e ʻua haʻafātata atu i te tahi, te tahi, mā te fāriʻi i te Vārua o te Fatu i niniʻihia i niʻa iho ia rāua, e mā te ʻite ē tē faʻatupu ra rāua i te taʻa-ʻē-raʻa. ʻO vai te ʻore hinaʻaro i te reira? Te hōʻē mitioni ʻo te pene rahi roa aʻe paha o te oraraʻa o nā taʻata faʻaipoipo. Te hōʻē upoʻo parau maitaʻi ʻoia hoʻi, e hinaʻaro tōʻu Fatu iāʻu. ʻAita paha ʻoutou i mātau i te reira, terā rā, nā te mana o te Vārua e faʻariro ia ʻoutou, mai te fare ra ʻoutou. ʻUa hōroʻa tōʻu nā metua e rave rahi tauatini mitionare faʻaipoipo i tō rātou taime, tō rātou ʻiteraʻa pāpū nō te ʻoaʻoa tā rātou i ʻite i roto i te ʻohipa mitionare. Mai te mea e hope tō ʻōrua puʻe mahana i te pororaʻa i te parau tātarahapa i teie nei mau taʻata, e ʻia arataʻi mai ʻōrua i te hōʻē noa aʻe vārua taʻata iāʻu nei, auē hoʻi tō ʻōrua ʻoaʻoa rahi i pīhaʻi iho iāna i roto i te pātireia o tōʻu Metua. ʻUa hōroʻa mai ʻo Itaia i te hōʻē tātararaʻa pūai nō te auraʻa o te parau ra e tāvini i roto i te ʻāua mitioni. Tē parau mai nei te Pāpaʻiraʻa Moʻa ia tātou ē, ʻo te ao nei tō te ao. ʻUa pāpaʻi te perofeta rahi tahito ra, nō te mea e haere ʻoutou mā te ʻoaʻoa e arataʻihia atu te hau, e maʻiri mai te mau mouʻa, e te mau mouʻa i mua ia ʻoutou i te hīmeneraʻa, e pāpaʻi i te mau tumu rāʻau atoʻa o te ʻāua i tō rātou mau rima. E nehenehe te mau mouʻa, te mau ʻāivi, te mau ʻāua, e te mau tumu rāʻau e faʻaauhia i te mau peretiteni mitioni, te mau ʻepetitopo, te feiā faʻatere mataʻeinaʻa, te mau mero, e te feiā ʻimi i te parau mau. ʻAita rā rātou i ʻite i hea, tei hea rā te reira, e faʻaʻite pāpū ïa te mau mitionare paʻari ē, e taui te fenua i tō rātou ʻiteraʻa pāpū nō tō rātou Faʻaora e Tāraʻehara ia Iesu Mesia. ʻEi ʻāpōsetolo nā te Fatu Iesu Mesia, tē ani nei au ia ʻoutou ʻia tāvini ʻei mitionare i roto i te haʻaputuputuraʻa ia ʻĪteraʻera, e pēneiaʻe, ʻia tāvini faʻahou. Tē hinaʻaro nei mātou ia ʻoutou, ʻoia mau. Tē hinaʻaro nei mātou ia ʻoutou. Māuruuru nei mātou ia ʻoutou e te feiā paʻari aʻe, nō tō ʻoutou oraraʻa, e tō ʻoutou hiʻoraʻa i roto i tō ʻoutou mau fare, mau pāroita, mau tītī. Teie nei te ani, manihini nei au ia ʻoutou ʻia rave i tō ʻoutou ʻite, ʻāpitihia i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū hanahana, e ʻia haere i te misiōni. Tē pure nei au ʻia pārahi au nō te faʻataʻa i te mau taʻata faʻaipoipo paʻari, tē vai ra e rave rahi hānere o ʻoutou e tīaʻi manaʻonaʻo nei i tō ʻoutou piʻiraʻa. Tē fafau atoʻa nei au ē, mai te mea ē, e tāvini ʻoutou ia ʻoutou, e ʻite ʻoutou i te here o te Fatu i roto i tō ʻoutou oraraʻa, e ʻite ʻoutou iāna, e ʻite ʻoia ia ʻoutou ē, auē hoʻi tō ʻoutou ʻoaʻoa rahi. Nā tā ʻoutou tāviniraʻa pūpū ia Iesu Mesia e faʻaūru e haʻamaitaʻi i tō ʻoutou ʻutuāfare, tā ʻoutou mau moʻotua e te mau hina. E rahi roa te hau e te here i roto i tō rātou oraraʻa e rave rahi matahiti i muri nei. Teie tāʻu fafauraʻa i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Dear Heavenly Father, E tō mātou Metua i te here. Tē haʻamāuruuru nei mātou nō te haʻaputuputuraʻa, te ʻāmuiraʻa, e nō te here i roto te ao atoʻa nei, nō te arataʻiraʻa o te perofeta e tā ʻoe nei tāvini. Māuruuru te Atua, nō tā ʻoe Tamaiti ʻo Iesu Mesia, te Faʻaora, e nō tōna arataʻiraʻa tō mātou ora, i roto i tō mātou ora. ʻIa arataʻi mai ʻoe ia mātou, e ʻia taui tō mātou ʻāʻau, ʻia vai maitaʻi aʻe. Tē here nei mātou iā ʻoe, e te Atua. E tē hinaʻaro nei mātou ʻia haere iā ʻoe na. Māuruuru te Atua, e nō te ʻāpōsetolo ʻo Holland, tō tātou perofeta nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Teie te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana maʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. ʻUa haʻapaʻohia mai te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa e te hōʻē pupu hīmene nō te taʻere rau, e mau mero nō te pae ʻApatu ʻĒrau nō Utah. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore.